I believe we can get there, so let's go. Yu dɔn gɛt ɔpɔtyuniti tide fɔ lisin to wetin Dr. Samura Kamara tɔk na di intavyu na AYV wit Samuel Wise Bangura. Yu dɔn lisin wetin Dr. Samura Kamara se. Wetin na yu tek ɔf di intavyu? A jɔs want mek we yu de kɔl, wi nɔ de atak pasɔnaliti, wi de tɔk dayrɛktli abawt di intavyu. Wetin i se, wetin yu agri wit ɛn wetin yu nɔ agri wit. Bɔt fɔ kɔl ɛn bigin kɔl nems, that's not why we are here. A jɔs want fɔ mek wi gɛt da wan de klia. So, di fon layn opin, bɔt mek wi kam wit wan ɔf wi yuzual kɔntribyutɔ we in go kam tɛl wi wetin i mek ɔp ɔf di intavyu. So mek wi gɛt Senesi Braimah frɔm Frans, we na wan ɔf wi yuzual kɔntribyutɔ. I go tɛl wi wetin i mek ɔp ɔf. Yɛs, Senesi Braimah, yu gɛt di platfɔm. Thank you very much, Triple A. A want fɔ se plɛnti tɛnki to Samuel Wise Bangura fɔ bring wi kam Samura in a relaxed mode fɔ mek i tɔk afta 1 ia, bikɔs wi dɔn de tɔk to ɔda media houses, bɔt wit tide intavyu, i put tin dɛn stret. Yu no, mi ɔlwez kin de tɔk am. A se pɔlitiks na a bad gem. Wi gɛt pipul we wi de ɛkspɛkt se nɔ fɔ ɛva go into pɔlitiks, bɔt di we aw dɛn de praktis pɔlitiks na di kɔntri, na in dɔn damej plɛnti institutions. If yu luk at Samura, frɔm di tɛm we wi gɛt dimɔkrasi, yu no, frɔm di tɛm we, during NPRC, we NPRC de kam na pawa, wi de si Samura in handwork, yu no. Samura, mi fɔ dɔn advays am se fɔ mek i jɔs ste na da in technocrat eria, fɔ mek i wok fɔ di kɔntri. Bɔt we yu gɛt bad pipul arawnd yu, jɔs lɛk aw wi de gɛt bad pipul arawnd wi difrɛn prɛsidɛnt dɛn we dɔn kam na da kɔntri, we de misdayrɛkt di prɛsidɛnt, na di sem pipul dɛn we bin de arawnd Samura ɔ kam mit Samura se yu fit fɔ bi prɛsidɛnt. A mɛmba we Fadika bin de du wɛl na in biznɛs eria, sɔmbɔdi tɛl am se yu fit fɔ bi prɛsidɛnt. I jomp, i go de. We i pas ɔf, sɔmbɔdi go mit Gento. Gento, yu fit. Gento tɛl dɛn plen se, mi na biznɛsman, a nɔ de go into pɔlitiks. A biliv se if Samura bin lɛf na da eria, Samura na fayn jɛntulman. Lɛ nɔbɔdi nɔ tɛl yu se Samura nɔto fayn jɛntulman. Samura no di kɔntri prɔblɛm. But the bad thing here is na we wi de miks dis dɛn technocrat in pɔlitiks. Wi gɛt plɛnti dɔktɔ we wi no as gud dɔktɔ dɔn lɛf, dɔn jɔyn pɔlitiks. Ɛn we wans yu dɔn jɔyn pɔlitiks, yu dɔn tɔn bad pɔsin. You are not truthful. Yu de fɔgɛt bɔt wetin yu bin de du. Bɔt i nɔ tɔk bad. I ivin tɔk se wetin i bin tɔk during the debate, i insist on am. And that is true. If sɔntin go rɔng, na di gɔvmɛnt. If di tin fayn, na di gɔvmɛnt. Dat na bin jɔs, pipul bin jɔs twist am. Yu no, we na pɔlitiks, se, wɛl, mek a se pɔlitiks na dɔti gem. Bɔt in a nutshell, dis na jɔs advays mi de gi to technocrats, professionals. Bi yu professional, du yu wok. Fɔgɛt abawt pɔlitiks. Pɔlitiks, dɔn lɛf am to di politicians. But you as technocrats, stay focused and ɛp yu pipul. Na dat ɔl a kin se. A wan ol yu de kwik. A wan ol yu de kwik. Yu dɔn se yu sɔprayz di ɛndin we i stil se i de vie fɔ di prɛsidɛnt, di flag bearer position fɔ di nɛks ilɛkshɔn? Wɛl, na dat mek a se pɔlitiks na bad gem. I dɔn go insay, i dɔn go test. A wan tɛl yu wan tin bɔt pɔlitiks. Na in mek mi nɔ want lɛ ɛni ɔf mi gud pɔsin praktis am, bikɔs we yu dɔn go insay, fɔ lɛ yu kɔmɔt na prɔblɛm. I dɔn go insay, i dɔn go tɛst. Dɛn pipul dɛn, da krawd we yu bin dɔn de si de naw, dɛn dɔn rez di op se i de kam bi prɛsidɛnt, i de kam bi dis. Naw i nɔ wan lɛf da krawd. Yu de si na ɛvri Frayde i de go na mɔsk. I stil want da krawd. Bɔt Samura, a nɔ biliv se, mi nɔ biliv se, a nɔ de pat ɔf di APC. A nɔ biliv se APC go gi am simbɔl egen. Samura na fayn jɛntulman. Bɔt mi nɔ biliv se na fayn man fɔ rul di kɔntri. Yu ɔndastand? Bikɔs pɔlitishan dɛn gɛt dɛn yon trik. Dɛn yu as technocrat, yu na professional, yu nɔ go miks dɛn tu tin dɛn. Na tu tin dɛn na de we yu nɔ de miks togɛda. Wi dɔn si usay fayn pipul, fayn medical doctors dɔn go into politics. Dɛn praktis, yu no, i very, very much difrɛn. So dat we, yu no, I mean, I'm not too sure. I'm not 100% convinced se APC go gi am symbol. Ɛn mi bin jɔs want, i go go into politics naw bikɔs no gɔvmɛnt, pas APC kam bak dɛn ɔ APC kam bak dɛn gi am se yu wok ya. Bɔt a nɔ biliv se ɛni ɔda gɔvmɛnt go kam, dɛn se Samura kam tek dis ɔfis bikɔs i dɔn already dilute insɛf, i dɔn miks, i dɔn tek di politics, i dɔn miks am wit di professionalism. So di Samura we wi bin sabi bifo, lɛk aw i de ɛksplen, i nɔ go ɛva bi di Samura igen bikɔs in ed dɔn go miks ɔp naw. Yu si we i de chalɛnj se i de kɔmpia naw se Maada go tu tɛm, Ernest go tu tɛm. So naw ɔl di mɔni we i bin dɔn gɛt, we fɔ divɛlɔp insɛf, divɛlɔp in famili, naw i de tek am naw, i invɛst am into politics. At the end of the day, if APC nɔ gi am di symbol, i go stil insist se i de go bak. I go lɛf, de go igen, i de go igen. Yu no? So this is politics. Na in mek mi, a nɔ de ɛnkɔrej ɛni ɔf mi gud pɔsin se go into it bikɔs na difrɛn wɔl yu dɔn go into. Thank you. All right, thank you very much, Senesie Braimah from France. Thank you, sir. Mek a kam wit wi anɔda contributor we kin ɔlwez de ɔn di program, we na Tony Ture Jones frɔm Boston. Mek a kam wit am. Mek wi yɛri wetin i mek ɔp ɔf di intavyu. Yɛs, Tony, yu gɛt di platfɔm. Wetin yu tek awt ɔf di intavyu, sa? Wɛl, jɔs lɛk aw Senesie bin de se, yu ɔndastand? Wi kin se pipul dɛn we ɔnɛst tumɔs fɔ go into Salon pɔlitiks, di sistɛm go kɔrɔpt yu. Bɔt wi fil se actually na di kayn pipul dɛn wan de we wi nid, bikɔs if yu gɛt di lɔ dɛn, jɔs lɛk aw wi de tɔk, yu ɔndastand, institution dɛn, if yu gɛt di lɔ dɛn working, di institution dɛn go bi developed. Di institution dɛn go ebul fɔ achiv dɛn desired goals dɛn. Ɛn i le emphasis on that. I le emphasis on wetin na in structure, wetin na in plans, ɛn wetin na di current tin dɛn we dɛn kɔmpia di Lungi Bridge, i se di Mamamah fɔ be more productive and more cheaper in terms of the bridge. Ɔl dɛn tin dɛn de na fayn tɔk bikɔs i tray fɔ makit insɛf, i tray fɔ, yu no, wi tɔk bad ɔf APC, ɛn yu ɔndastand, dis na gɔvmɛnt we i sav, ɛn i stil de aspire bikɔs i kam awt vividly ɛn se i stil de rɔn, yu ɔndastand? Bɔt di say we a want fɔ kɔmɛnd am, remember the last, I think it was last week, we a tɛl yu se wi past gɔvmɛnt functionaries dɛn, bɔt we wi fil se dɛn gɛt mɔni, we wi no se yɛs, dɛn rili dɔn gɛt mɔni, we dɛn embezzle or whatever means we dɛn gɛt di mɔni fɔ di pas, if dɛn kin mek fam na da kɔntri de. Yɛstade wi emphasize on farming, yu ɔndastand? I'm moved by that, I'm moved by that one particular thing de. But rather than wi de kɔndɛm, a si, a bin de fala una di pej we pipul de se, "O, di man ful, di man dis." Bɔt a ful man wit di kayn ɛdyukeshɔn we i gɛt, ɛn i de, I mean, i de drayv certain tins dɛn, yu ɔndastand? Jɔs fɔ lɛk gɛt dat tinkin de, dat thought de alone. We've seen other people, we dɛn lɔs pawa na Salon, dɛn go ovasi, dɛn go sidɔm, dɛn de pan ɔda tins. Yu ɔndastand? For me, it's a good move. It's really a good move because that tells you probably if dɛn nɔ gi am ivin di nɛks flag bearer, it's a whole thing wherein i go bigin probably sɛl rɛs to pipul dɛn na di kɔntri. I go bigin ɛkspɔt, ivin ɛmplɔy pipul dɛn fɔ wok na in fam. If yu only dipɛn on, I don't know the kind of farming, probably na mechanized farming i de du, ɛn which I believe se na i go bi mechanized in a large scale, because you can't do a large scale farming without using dɛn agricultural tins dɛn de. Yu ɔndastand? It's a good move. I mean, for me personally, he's a nice guy. Yu ɔndastand? Bɔt Salon pɔlitiks nɔ nid sɔmbɔdi lɛk dɛn kayn dɛn de. Salon pɔlitiks nid somebody who is very, very tough, very, very firm. Yu ɔndastand? A fil se na bikɔs ɔf in flexibility mek di APC gɔvmɛnt ebul fɔ mɛs am ɔp. A go se dɛn mɛs am ɔp bikɔs the reason being, I mean, yu si, ivin we i tɔk during the debate, se, who is to blame for di pipul dɛn suffering? I se na di gɔvmɛnt. If dɛn aks Alpha Khan da kwɛstyɔn de, yu ɔndastand? Alpha Khan nɔ go se na di gɔvmɛnt. If dɛn aks Victor Foh sɛf dɛn kwɛstyɔn dɛn de, i nɔ go se na di gɔvmɛnt. I go twist am mek am da kayn we de fɔ lɛ yu si. So he's that kind guy we a fil se in personal life, yu ɔndastand, might be 100% good and everything, but in Salon politics, wi nid fam gay. Na in mek wi ɔl de kray. Way nɔ fɔ lɛ Maada Bio put ɔn da combat, da invisible combat? Wi nɔ nid fɔ lɛ i wɛr am, yu ɔndastand? Bɔt lɛ i put ɔn da armor of invisible combat, wherein wi go si sɔntin we i se, dis na dis. He might be a farm guy. I mean, a nɔ de se, you know, he's not farm. Wi want fɔ si a robust leader. Salon nɔ nid da lida lɛk Samura, we very soft spoken, we lɛk wetin, lɛk we di let Pa Kawin se, Salon man gɛt bad at. Nɔ, wi nid lida. Di we we Salon de, we yu gɛt a severe disease we nɔ wan go, na drastic approach yu de tek fɔ cure am. Ɛn di rate at which we Salon de rayt naw, yu nid a drastic leader, a lida we, we i se dis, if yu put dis na, a se nɔbɔdi nɔ fɔ du dis. Nɔbɔdi nɔ fɔ du am. Nɔto ɛnibɔdi go se, oke, dis na pati pikin, na dɛn vot fɔ wi, na dɛn sɔpɔt wi pati, na dɛn dis. So, I mean, for me, in a nutshell of all the things dɛn we i se, they were nice thing. I nɔ go tɔk bad bɔt di APC. I stil tɔk bɔt dis, di regionalism we de go ɔn na di kɔntri. It is there. But again, dɛnsɛf sɛf praktis am. Ɛn i nɔ vɔys ɛnitin, i nɔ tɔk ɛnitin, di we dɛnsɛf bin de praktis those bad things dɛn we dis kɔrɛnt gɔvmɛnt sɛf, dɛnsɛf dɔn bigin praktis so. Yu ɔndastand? So fɔ mi, a fil se di pati we i de, yu ɔndastand, he's not really a politician. Jɔs lɛk aw Senator se, lɛ i jɔs go into field, ɛn lɛk we i dɔn go naw, i de du in famin. I kin de de bi an adviser, bi an elderly statesman. Us mɔni egen we wan de nɔ it, we dɛn nɔ dɔn gɛt? Yu ɔndastand? So na mi yon tek dan de. I mean, i nɔ ivin tɔk bad. I jɔs tray fɔ emphasize dat, tɔk bɔt road, tɔk bɔt ɔda tin dɛn we dɛn de du ɔ dis ɔ dat. Dis gɔvmɛnt, wi gɛt fɔ no se na austerity. If ɛnibɔdi nɔ gɛt am at the back of in mind se dɛn inherit di economy in austerity, wi gɛt fɔ gɛt am na back of wi maynd. Ɛn several tin dɛn de we wi no se yɛs, dɛnsɛf kam, dɛn de strɔgul. Oke, wi se Ebola, bikɔs sɔm ɔf wi projɛkt dɛn na wi kɔntri, dɛn nɔ sustainable. That tells you di institution dɛn nɔ strɔng. Wi de compromise wi lɔs dɛn. Na in mek certain companies, nɔto wi nɔmɔ Ebola hit, Ebola hit Guinea. But when you go to Guinea, Guinea still have Rio Tinto. They have companies that are there still working. Dɛn nɔ go, dɛn nɔ shek. So that tells you when we have companies coming to Sierra Leone, wi gɛt fɔ thoroughly, even though we need employment, thoroughly do a background check. Business is either you make profit or loss. That doesn't mean if yu mek lɔs, yu gɛt fɔ fold up ɔ sɛl ɔ go. Yu ɔndastand? Na in mek during profit days, yu de kip reserve. So in case there is anything, you plow back to your profit or you plow back to your reserve. Yu ɔndastand? So, I mean, in a nutshell, fɔ mi, I mean, wi jɔs de op fɔ da Moses fɔ diliva. Wi no se Maada Bio stil gɛt mɔ years. Mi stil biliv in am se i go diliva. Bɔt i gɛt fɔ put da invisible combat fɔ bi firm ɛn rili firm on pipul. But really, Samura is not a politician. He's not a politician. He's too nice and gentle for be a politician. Too honest. We need firm guys, people who are firm. I go compromise bɔku tin dɛn, especially di pati we de, you know what I mean? Ernest, ɛvribɔdi si Samura lɛk Ernest, se na Ernest fɔ mek am rul. Na so wi de si am bikɔs wi ɔl si, ivin during the campaign, na Ernest bin de waka, na Ernest bin de dis, lɛk na Ernest bin de tɔk. Nɔbɔdi nɔ bin de si Samura. Even after his nomination, pipul dɛn bigin de aks, "Yu sabi am? Yu sabi am?" He was not that kind of guy we ɛvribɔdi bin no. Yu ɔndastand? He's a quiet player. So let him be a quiet player. A op se wan de we usɛf kam Salon, i go ɛmplɔy mi na in fam. I mean, na mi yon tek dat. A api fɔ am. It's a good move. It's a good venture. I mean, a wish am gud lɔk ɛn a very good moves dan de fɔ go na fam. All right. Thank you very much, Tony. Thank you, sir. Yɛs, kɔla, yu de layv ɔn ia. Yu nem ɛn usay yu de kɔl frɔm, plis? Yeah, mi na Ahmed Maki, ɛn a de kɔl frɔm di UK. Yɛs, sa. Wetin na yu kɔntribyushɔn afta listening to Samura Kamara? Wetin yu tek out of the interview? Wɛl, a tek awt a lot. A tek awt a lot. Bɔt wan tin a go lɛk fɔ se, wetin i se insay di intavyu is that we need a government we inclusive, gɔvmɛnt we de inklud ɛvribɔdi. Nɔto gɔvmɛnt we de kam ɛn se, oke, naw na wi tɔŋ dis, na dis wi gɛt fɔ du. Ɛvribɔdi we nɔ bin de pat ɔf wi ɔ nɔ de pat ɔf wi, nɔ gɛt fɔ gɛt, yu no, fɔ du ɛnitin wit dis gɔvmɛnt. Salon na a yɔŋ kɔntri we wi dimɔkrasi stil smɔl, i stil yɔŋ. Yu ɔndastand mi? Ɛn a nɔ tray fɔ, lɛk, kɔmpia wisɛf wit ɔda kɔntri dɛn, bɔt lɛ wi tek dimɔkrasi at a Salon lɛvul. Wi na pipul dɛn we wi vɛri kɔnɛkt to wisɛf. Wi de si dis trayb de wit dis trayb, dis trayb de wit dis, bɔt of late, bikɔs ɔf pɔlitiks, wi de si divishɔn insay di pipul dɛn naw. Yu ɔndastand mi? Ɛn dan de wi nɔ nid am. Dɛn se ɛni os we swit swit gɛt fɔ de, Ɛvribɔdi gɛt fɔ kam to wan. Ɛn wi du as wan famili, wi wok as wan famili. Bɔt yu nɔ go kam, ɛn wetin i pɔynt awt we a se na a very good thing. A fil se dis gɔvmɛnt stil gɛt di opportunity, ɛn a stil biliv in dis gɔvmɛnt fɔ lɛ dɛn kɔl ɛvribɔdi on board. Bikɔs we dɛn du divishɔn ɔp yanda, i nɔ de afɛkt dɛn tumɔs bikɔs dɛn na pɔlitishan. Dɛn na di 1%. Bɔt di 99% we wi na di sitizin dɛn, na wi i de afɛkt bikɔs wi, ɔntil wi afiliet wit so so ɛn so grup, na di tɛm wi de fil oke. Ɛn wi stil nɔ gɛt natin we wi de gɛt frɔm dɛn. Di fɔs gɔvmɛnt, di priviɔs gɔvmɛnt kam, di wan dɛn we sɔpɔt, natin dɛn nɔ gɛt. Dis wan sɛf dɔn kam, di wan dɛn we sɔpɔt. Bikɔs if di gɔvmɛnt dɛn nɔ de wok in di intrɛst ɔf wi di pipul dɛn, ɛn di pipul dɛn nɔ min se na wan sɛt ɔf pipul dɛn, yu ɔndastand mi? A min ɛvribɔdi na Salon, yu no. Dɛn sɛkɔndli, yu tɔk bɔt da brij say, if a kin kɔntinyu. Yu tɔk, yɛ, jɔs mek am kwik. Oke, yɛ. Mek am kwik. Yu tɔk ɔf di brij, yu tɔk ɔf di brij say. A fil se da brij de, ɛnibɔdi we bɔn at least during the 80s, ɛn na brij na tin we bin dɔn de kam ova ɛn ova, ova ɛn ova. So nɔto di fɔs tin dis. Bɔt fɔ lɛ wi put so mɔch risɔsis jɔs pan wan brij. Ivɛnchwali, a biliv se wi gɛt fɔ arayv na da pɔynt we wi gɛt fɔ bil da brij, i gɛt fɔ de de. If wi ebul fɔ du am naw, lɛ wi du am naw. Bɔt lɛ wi nɔ put ɔl wi eg na wan baskɛt. Na dat a gɛt fɔ se naw. All right, thank you very much, caller. Thank you. Yɛs, kɔla, yu de layv ɔn ia. Yu nem ɛn usay yu de kɔl frɔm, plis? Yɛ, dis na Ayo de kɔl frɔm US. Yɛs, Ayo, wetin na yu kɔntribyushɔn, sa? Yɛ, mi jɔs tink se Samura is just an old politician trying to repackage himself, you know, try to get into the good grace of the people of Salon. If i dɔn de de naw, wetin dɛn du, yu no? Ɛn naw dɛn kam tɛl wi se dɛn du rɔng, ɔ we dɛn bin du di dibet, se dɛn du rɔng. Wetin i bin du we dɛn bin de du rɔng? I bin rizayn, yu no, ɔ i protɛst se, "O, wetin a du wit Salon pipul dɛn so, i nɔ kɔrɛkt." Nɔto de di de we dɛn nɔ bin de pe pipul dɛn salari? Naw na chenj man all of a sudden. Mi nɔ bay da pakej we i de tray fɔ sɛl naw. Na sɔm kayn of slick oil salesman, yu no. Mi nɔ bay it at ɔl. I jɔs de tray fɔ mek insɛf luk gud, so i go kam bak na pawa ɛn dɛn kam bak ɛn du di sem ol tin egen. I nɔ bay natin, yu no. If i gɛt mɔni, i wan ɛp di kɔntri, dɛn se i go du famin, lɛ i go du am. Bɔt dɛn pipul dɛn de, wi nɔ want dɛn pan pɔlitiks egen. Lɛ dɛn go sidɔm sɔfa. Lɛ difrɛn blɔd dɛn kam insay. Yu no, lɛ wi tray difrɛn pipul dɛn. Dɛn dɔn tray, dɛn fel. Yu no, wi nɔ go de pan risaykul. Jɔs de risaykul di ol pipul dɛn nɔmɔ. Dɛn nɔ go chenj. Yu no, lɛ nyu blɔd dɛn kam insay. I dɔn tray, i nɔ sɔksid, lɛ i go sidɔm. Lɛ dɛn bring nyu blɔd dɛn kam insay to di sistɛm. That's my contribution. Thank you very much, Ayo. Thank you, sir. Yɛs, kɔla, yu de layv ɔn ia. Yu nem ɛn usay yu de kɔl frɔm, plis? Yes, good evening. Mi na Alusine Dondem, a de kɔl frɔm London. Yɛs, Alusine Dondem, wetin yu tek awt ɔf di intavyu, sa? Thank you very much. Yɛ, a nɔ dinay di fakt se Dr. Samura Kamara nɔto a fayn jɛntulman. A fayn jɛntulman na da kɔntri, frɔm di pozishɔn dɛn we i dɔn ol ɔn to di tɛm we i kam bi fɔrin minista or whatsoever. Na pɔlitishan at the end of the day. Yu no, jɔs lɛk wetin Tony se earlier on we dɛn intavyu am ɔn da dibet, i yuz a wɔd we i tɔk bɔt deplorable ɔf di pipul dɛn. Se we dɛn go du dɛn kampen, pipul kɔndishɔn bin vɛri deplorable. Of course, i jɔs gɛt fɔ aksɛpt bikɔs na dɛn de na pawa. Ivin if na Alpha Khan ɔ Victor Foh, na in dɛn aks da kwɛstyɔn de, if i dinay se nɔto dɛn fɔ blem, dɛn mebi ɔlman go grap kɔmɔt na da dibet ɛn go na do, bikɔs na dɛn de na pawa for the past 10 years. Samura Kamara, way na naw i de go mek fam? A nɔ bin de we i stat di intavyu, a nɔ de, a nɔ lisin, bɔt frɔm di say we a yɛri ɛn frɔm wetin una de tɔk naw bɔt fam, way na naw i de go mek fam? Di tɛm we i bin de as fɔrin minista, way i nɔ bin kam wit da aydia de fɔ lɛ in mɛn dɛn we dɛn gɛt na dɛn kabinɛt fɔ lɛ dɛn mek fam for the people of Sierra Leone for the past 10 years? Na naw i wan kam bi a Moses. Na naw i wan kam bi sɔmbɔdi, lɛk a se, a genuine. Samura Kamara nɔ genuine. Yu si, if yu luk di intavyu frɔm di say we mi gɛt te to di say we i ɛnd, i nɔ ebul fɔ opoz dat mɔch. I jɔs de tɔk in bitwin, i nɔ go deeply. Fɔ ɛgzampul, yu de tɔk bɔt Lungi Bridge ɛn yu de kɔmpia am wit Mamama. Come on, Mamama na frɛsh sɔmtin we dɛn de go stat. Ɔlrɛdi wi gɛt iapɔt we na Lungi Airport. Way una nɔ go go refurbish dis iapɔt, una mek am standard wan, ɛn dɛn una mek sɔmtin ɛls na di kɔntri? Way una go wan kam mek Mamama? Bikɔs dɛn bin dɔn sɛl di prɔpati dɛn, pipul dɛn land dɛn to ɔda pipul dɛn. So na in mek dɛn wan go mek Mamama. Dɛn dɔn it dɛn mɔni dɛn de. I nɔ mek sɛns. I bɛtɛ lɛ wi gɛt nyu sɔmtin we wi nɔ bin gɛt dan wi go gɛt sɔmtin we wi dɔn gɛt ɔlrɛdi. Wi gɛt iapɔt. Lɛ dɛn kɔnsɛntret ɔn di iapɔt we wi gɛt ɔlrɛdi. Ɔ dɛn wan tɔn Lungi as vilej egen? Bikɔs if dɛn go mek Mamama, a bɛt yu ɔlman de transfa na Mamama iapɔt. Lungi de dɛd. So di projɛkt fɔ di brij, if dat na in go sev Salon frɔm dɛn prɛshɔ we wi de gɛt fɔ go ova Lungi, wi rili, rili de sɔpɔt dat. Yu ɔndastand? Ɛn dɛn i de tɔk bɔt fri ɛdyukeshɔn. Se na free education is not a one day thing. Of course, nɔto wan de tin. Ɛvribɔdi no se i nɔ gɛt fɔ bi wan de tin. Na a gradual process. We una bin dɔn de de, way una nɔ bin dɔn tek am ɔp? If yu no se nɔto wan de tin, na naw yu wan tɔk ɔl dɛn tin dɛn de? Na naw yu wan tɔk am? I nɔ mek sɛns. Yu no, dɛn yu de tɔk bɔt fɔ elimination of what, illiteracy. Illiterate. Yu no, dɛn yu de tɔk bɔt adult education. In terms of Tejan Kabbah tɛm, i briŋ adult education na da kɔntri. Wi ɔl no, wi mɔmi, dadi dɛn bin de go skul dɛn tɛm dɛn de. We dɛn kam, way dɛn nɔ kɔntinyu wit dat? Na naw i wan briŋ ɔl dɛn tin dɛn de. Yu no, jɔs lɛk wetin Ayo tɔk, i jɔs de go arawnd ɛn arawnd. These are all the same people. I don't trust this man. If dis man na a loyal man to da kɔntri frɔm di tɛm we i dɔn de as a foreign minister, i fɔ bin dɔn briŋ tin dɛn na da kɔntri fɔ put am na Ernest Koroma in ed fɔ se, Salon, this is how we need to run this country. Me, I don't believe in technocrats anymore. Bikɔs wi dɔn gɛt dɛn during SLPP tɛm. Wi gɛt a lot of technocrats dɛn na di gɔvmɛnt. At the end of the day, wi nɔ si natin. So naw, a bin yuz dis wɔd bifo trade ɛn a de ripit am. Maada Bio na in bin bɔn dimɔkrasi na Sierra Leone. Na in bin gi dis in pikin dimɔkrasi to pipul dɛn fɔ lɛ dɛn mɛn am fɔ am. Bɔt dɛn pipul ya nɔ ebul luk afta dis pikin prɔpa wan. So naw i dɔn kam tek in pikin bak. I nɔto bi pɔlitishan. Ɛn lɛk wetin Tony tɔk, yes, it's true. Lɛ Maada Bio stand fam ɛn lɛ i de tek sɔm drastic actions dɛn. I nɔ nid fɔ kɔva ɛnibɔdi. Lɛ i nɔ ɛng at se if i kɔmɔt na pawa, ɔda pati kam, dɛn de tɔn pan dɛn. If Prɛsidɛnt Bio, i du di kɔrɛkt tin ɛn in minista dɛn du kɔrɛkt tin na Salon, nɔbɔdi nɔ go stand agens dɛn. Bikɔs wan, bikɔs ɔf yu, Triple A, una sek naw wi de gɛt ɛvritin we de apin na di kɔntri. AYV de mek wi de no ɛvritin we de apin na di kɔntri. So pipul dɛn go stand out there. This is the right time fɔ lɛ pipul dɛn kam awt ɛn sho solidarity na da kɔntri de se wi lɔv wi kɔntri. So lɛ Samura Kamara nɔ kam intavyu, i de tɔk lɛk fɔ se i lɔv Salon. I nɔ lɔv Salon. He's a loser, man. He's not a politician anymore. We don't need him in that country, you know, to be honest. You know, these are failures. Dɛn jɔs de mek crocodile tears, man. All right, thank you very much. So, na dat, thank you very much for that, my brother. All right, thank you. Yɛs, kɔla, yu de layv ɔn ia. Yu nem ɛn usay yu de kɔl frɔm, plis? Hello? Yɛs, hello? Yɛs, yu de layv ɔn ia. Yu nem ɛn usay yu de kɔl frɔm? Alusine Suma. A de kɔl frɔm Boston. Yɛs, Alusine frɔm Boston. Yu lisin to di intavyu. Wetin na yu tek ɔn di intavyu? Wɛl, a nɔ ebul lisin to di intavyu, rather unfortunately, bɔt a lisin dis gay na Frans in kɔmɛnt we i mek wit dɛn pipul dɛn ɔl kɔmɛnt we dɛn mek. A tink se mi, a gri wit dɛn gay de. A tink se dɛn mek gud analisis ɔn dɛn program de. Ɛn a gladi dat Salon pipul dɛn dɔn wek ɔp bikɔs sɔm ɔf wi naw, wi ɔl de gɛt di pen ɔf wi kɔntri, aw wi kɔntri de go dɔŋ. We wi nɔ ivin prawd ɔf ɔda West African kɔntri pipul dɛn. Di analisis we dɛn mek bɔt Samura Kamara, ivin di analisis in di intavyu, a sɔpɔt ɛvribɔdi in aydia. Samura bin dɔn de na di gɔvmɛnt, lɛk di monetary sector. Infleshɔn de go ɔp nɔmɔ, i nɔ ebul kɔntrol monetary affairs. Kɔmɔn, if dɛn kam gi di kɔntri fɔ rul, wetin yu fil se i go ebul du? I nɔ go ebul du natin. Mi, a gri wit da gay na Frans, dis ɔda gay na Boston, dis las spika. A gri wit ɛvribɔdi in analisis. A tink ɛvribɔdi mek sɛns. Yu no, di gay na di technocrat. Way dɛn fɔ go gi am pawa fɔ go rul di wan ol kɔntri? Yu nɔ ebul kɔntrol simpul infleshɔn, wan sɛktɔ ɔf gɔvmɛnt, yu nɔ ebul kɔntrol am. mek dɛn kam gi wan ol kɔntri fɔ rul. I nɔ go ebul du natin. Mi, na mi kɔntribyushɔn na de fa. Ɔlrayt. Gɔd blɛs una. Wi go de lisin una, ya? Thank you very much. Let God guide and protect. Let God guide and protect una. Oke, bay. Ɔlrayt. Yɛs, kɔla, yu de layv ɔn ia. Yu nem ɛn usay yu de kɔl frɔm? Alo? Yɛs, yu de layv ɔn ia. Yu nem ɛn usay yu de kɔl frɔm? Yɛs, na yu. Alo? Yɛs, yu de layv ɔn ia. Yu nem ɛn usay yu de kɔl frɔm? Ya, Triple A. Mi na Ba na Germany. Yɛs, Ba na Germany. Wetin na yu kɔntribyushɔn afta listening to Dr. Samura Kamara? Wɛl, to mi yon kɔntribyushɔn, first of the all, a jɔs wan gi smɔl buttress to di analyzer dɛn lɛk Brema. Brema wetin na France. Brema Sandi na frustrated mɔtalman, so sɔmtɛm nɔ, yu si, na NGC. So yu nɔ no wetin i de analayz. So mek yu put am for dɛn program dat yu fil piti. Nɔ, lisin to mi. A dɔn tɔk jɔs naw se mek wi nɔ kɔl nems. I'm sorry. Mek wi nɔ kɔl nems. Lɛ wi jɔs go directly to the interview. Ivin Dr. Samura, wi nɔ de kɔl am nems. Wi de tɔk bɔt wetin i tɔk bɔt, pliz. Dɔn tu, wetin pipul dɛn de tɔk se di man nɔto pɔlitishan. Sins 1991, da man, i bi as minista, i dɔn wok wit ɔl di prɛsidɛnt dɛn, ɔl di gɔvmɛnt dɛn, dɛn tu gɔvmɛnt dɛn a no bɔt di kɔntri. Nɔ fɔgɛt bɔt soja biznɛs, paw paw. Nɔto paw paw fɔ soja biznɛs go ivin mek, ɔ bay fos, na in go mek Afrika, Salone go bifo. Na tɛknik ɔf ikɔnɔmi, na in di man dɔn le so to wi. Di man kam wit wan pɔynt we a rili aprishiet, ɛn na dat a bin ɛkspɛkt. Salone na wan gren say wi de mek nashɔnal ID kad. Ɔl di big ɔfis dɛn na Fritɔŋ. Bɔt da mama yapɔt, if dɛn fɔ kam mek am, i tɔch ɔn dan de. A rili aprishiet. Bikɔs wan tin, di siti, Salone, Fritɔŋ fɔ dɔn bi a second class city. Bɔt luk at dat, Fritɔŋ, ivin di wata sɔrawnd wi, lan nɔ de egen. Bɔt mama ples de de, if dɛn mek da yapɔt, pipul dɛn, invɛstɔ dɛn bin dɔn kɔmɔt fɔ bil. Pipul dɛn, dɛn Fula dɛn, ɔl di biznɛsman dɛn dɔn kɔmɔt fɔ go bay lan dɛn de. Dɛn mek da siti de. Tu say de naw, bɔt ɔltɛm fɔ mek yapɔt, if yu want nashɔnal ID kad, yu ebul mek am de. If yu wan mek paspɔt, yu ebul mek am de. Nɔto pas Fritɔŋ. Fritɔŋ chok. Yu no, Samura kam wit inishietiv we de, a se, na dɛn pipul dɛn de sɔpoz fɔ lid wi kɔntri, nɔto pawa, nɔto fɔ se na bay fos. Bɔt di man, tru bay wetin i tɔk, di man dɔn rul ɔl di gɔvmɛnt we dɛn dɔn lid Salone. I no wetin na di kɔntri in prɔblɛm, ɛn na in i dɔn tɔk. Salone nɔto fɔ se na bay fos wi de gɛt, na gbagbati pipul dɛn wi nid egen. Na pipul dɛn we dɛn de kam no di prɔblɛm ɔf di kɔntri, we bi dɛn go ebul infrastructure na di kɔntri, dɛn go ebul du guds dɛn, famin, we wi bak nɔ go impɔt frɔm ɔda kɔntri. We bi wi de impɔt naw, pipul dɛn de kam naw de impɔt frɔm dɛn, de kam bay to wi. Ɛn kɔnsan abawt di roads dɛn. Sins dis gɔvmɛnt we sidɔm, di onli kɔntrakt we di pas gɔvmɛnt dɔn mek, wan gren rod, luk da rod we de ɔp bay Kerema Road, da baypas. We bi dɛn bin dɔn sayn da kɔntrakt sins Kabbah in tɛm, APC, dis pas gɔvmɛnt, dɛn kɔmɔt wit da rod de. Dɔn da rod de ɔp to naw. We bi if da rod fɔ bin kam opin na Blacko Road, trafik fɔ bin lɛs na Kissy Road. Dɛn jɔs sidɔm ɛn dɛn nɔ no wetin de go ɔn. Trafik fɔ bin lɛs. Bɔt pipul, a go ɔnda kɔmplit 3 awa i de pan trafik. Da rod nɔ kɔmplit. We i pas, i yuz da rod, i pas, i kam bɔs Mountain Court. Man we i kam bɔs Mountain Court bak, na trafik i de mit. Yu no, dɛn gɛt fɔ yuz tɛknik. Tɛknik in sɛns to pɔsin we i bi, we i se nɔto pɔlitishan, bɔt di aydia we i gɛt. Pɔlitishan, i nɔ min se na buk. Afrika pɔlitiks, i dɔn kɔmɔt pan buk. Yahya Jammeh rul Gambia te i kɔmɔt de, nɔto masters degree ɔ PhD, bɔt na tɛknik na in i yuz, tɛknik ɔf ikɔnɔmi. Na dɛn kayn tin dat wi nid. Nɔto da brij de, da brij nɔ gɛt fɔ kam to wi natin. Yu no, dɔn tu, tru ɔf di ɛdyukeshɔn, di fri ɛdyukeshɔn. Ivin usay wi de dɛn kɔntri dat dɛn no. Yu nɔ de gi fri ɛdyukeshɔn witawt di kɔntri. Yu nɔ go gi fɔs fri ɛdyukeshɔn, usay yu de put mɔni fɔ pe ticha? Nɔ tink bɔt dat de. Dɔn yu si di stetɔs ɔf fri ɛdyukeshɔn. Naw di fri ɛdyukeshɔn na fri fel. No bɛtɛ tin nɔ de egen. Yu no, man dɛn nid fɔ du mɔ na di kɔntri, dɛn di pɔlitishan dɛn. Bɔt Samura kam ɔp wit a gud aydia we at list mi sɔpɔt to di man wetin i tɔk. Ɔlrayt, thank you very much, Ba. So di man de tɔk se di man nɔto pɔlitishan, bɔt di man gɛt bren. I dɔn wok wit dɛn ɔl. Minista nɔto pɔlitishan. Kabbah in yon tɛm, Maada bin wok fɔ am, nɔto pɔlitishan. Gɔvna nɔto pɔlitishan. Ɔlrayt, thank you very much. Yeah. Man, i de sidɔm, man nɔto pɔlitishan. Aw dɛn na pɔlitishan? Wi gi dɛn prɛsidɛnt. Wetin dɛn dɔn du? 1 ia. Ivin wan rod sɛf dɛn nɔ pas am yet. Bɔt dɛn de go ɛn tɔk nɔmɔ, pul yanga na dɛn ed dɛn. I nɔ min, na di sem tin, bɔt dɛn dɔn kɔrɔpt di kɔntri. Dɔn dɛn de se Samura, Samura, Samura. Di man jɔs gɛt fɔ tɔk ɛn ɔlman bullshit am. We i bullshit am, yu si to se i de gi bad kɔmɛnt ɔ i de tɔk agens am. Oke, we yu dɔn put dat we se fɔ kam yuz bay fɔs na di kɔntri naw. Oke, di kɔntri naw de. Di ikɔnɔmi stil de mara, i de go bifo nɔmɔ, i de kam biɛn, i de go bifo, i de kam biɛn. Yu no? Ɔrayt, tɛnk yu vɛri mɔch, ba. Tɛnk yu. Lɛ nɔbɔdi sidɔm de tɔk ya na se bikɔs i de Frans, i de tɔk wetin i nɔ sabi naw. Yɛs, kɔla, yu de layv ɔn ia. Yu nem ɛn usay yu de kɔl frɔm? Yɛs, alo, dis na Nancy de kɔl frɔm US. Yɛs, Nancy, yu lisin to di intavyu ɛn wetin na yu tek? Yɛ, mi tek ɔn dis, lisin to ɔl wetin di ɔda wan dɛn dɔn se. A tink se wi fɔ lɛf fɔ de diskɔrej ɛnibɔdi we de tray fɔ mek divɛlɔpmɛnt na Salon. I nɔ mata we i stat, bɔt if i dɔn mek di ɛfɔt, mebi na di tɛm dis, i disayd fɔ du am, lɛ wi ɛnkɔrej am mek i du am. If di man de go du famin, lɛ wi ɛnkɔrej am. Mebi ɔda wan dɛn, dɛn go lan frɔm dat ɛn du famin. I nɔ nɛsisarili min se if i stand fɔ ilɛkshɔn, if yu want vot fɔ am. If yu nɔ vot fɔ am, it's okay. Nɔto ɛvribɔdi vot fɔ Maada Bio. Bɔt ɔda pipul dɛn vot fɔ am, i ɛnd ɔp fɔ win ɛniwe. So a jɔs fil se wi fɔ stɔp fɔ de go at each other like that. This animosity is just too much. Yes, we need Lungi Bridge. Wi nid Mamamah. I jɔs apin dat nɔto di rayt tɛm dis wi nid am, bikɔs di Lungi go gɛt wɔs, bɛtɛ trafik nɔ de ivin go ɔn de. Ɛn wi ɔl no wetin na di rizin fɔ dɛn tin dɛn de, way mek pipul dɛn, dɛn nɔ de go ɛn invɛstmɛnt nɔ de go de dat mɔch, bikɔs wi nɔ ivin gɛt reliable electricity na di kɔntri. Dat na wan. Ivin di fud, when in terms of food, wi gɛt so mɔch, wi land is so fertile, bɔt wi nɔ de ivin ebul fɔ gro inɔf fud fɔ fid wi yon pipul dɛn. Wi gɛt fɔ rilay ɔn impɔts. So way wi nɔ go invɛst in agrikɔlchɔ? Ɛn tu, wi nɔ ivin gɛt a gud mɛdikal fasiliti na da kɔntri de. So sɔm pipul dɛn, dɛn gɛt sɔm sik dɛn, i go na in kɔntri, i de go tray fɔ luk fɔ we fɔ invɛst. I fɛn ɔt se, oke, if a kam opin faktri na ya, reliable electricity nɔ de. Either way, a go rɔn at a loss bikɔs yu gɛt fɔ yuz mebi a jɛnareta ɔl di tɛm. I go bi tu mɔch. So dɛn go luk at ɔl dɛn faktɔ dɛn de. Way wi nɔ go kam togɛda, lɛ wi gi sɔjɛshɔn instead of pointing at the problems all the time, because we all know wetin na wi prɔblɛm na Salon. So wi jɔs nid fɔ kam togɛda ɛn wi kin disagri. Dat nɔ min se wi fɔ go at each other. Gi yu aydia wetin yu fil se na wi fɔ du we go mek Salon go bifo. Bikɔs at the end of the day, i nɔ mata if yu bi prɛsidɛnt, yu na wi ɔl prɛsidɛnt, wɛda a vot fɔ yu ɔ nɔt, yu riprizɛnt Salon, yu na mi prɛsidɛnt. So duya, lɛ wi sɔpɔt whoever we chuz fɔ sidɔm. Ɛn sɛkɔndli, wetin a want fɔ tɔk abawt kwikli. Lɛ wi as Sierra Leoneans lan fɔ chuz sɔmbɔdi as wi lida bes ɔn wetin dis pɔsin ya dɔn bigin de du, ɔ mebi if i nɔ gɛt di faynans fɔ du am, bes ɔn dis pɔsin in karakta. Lɛ wi si am se, oke, dis pɔsin ya so i patriɔtik, bɔt i go ebul fɔ kam du sɔntin fɔ di kɔntri in bɛnifit, bikɔs Salon dɔn gi wi so mɔch, bɔt wetin wi dɔn gi Salon? Lɛ wi aks wisɛf da kwɛstyɔn de. We have so much minerals. We have so much. Di kɔntri dɔn gi wi so mɔch, bɔt wetin wi de gi? Wi jɔs bizi. Dis na mi, i bilɔng to mi trayb, na Mɛnde, ɛn diafɔ a fɔ vot fɔ am. Ivin if na rɔtin pɔsin, i nɔ go kam ɛp. Dɛn go jɔs chuz am bikɔs i bilɔng. Lɛ wi stɔp fɔ vot bes ɔn traybal. Lɛ wi vot bes ɔn sɔmbɔdi we wi no se dis i patriɔt. I de kam stand fɔ di kɔntri, ɛn if i stand fɔ di kɔntri, i go stand fɔ wi ɔl. So mi na dat de nɔmɔ a want fɔ tɔk ɔn. Duya, lɛ wi lɛf fɔ de fɛt each other. Instead, lɛ wi sɔpɔt each other ɛn lɛ wi put hands together and look for solutions and suggest solutions instead of pointing at the problem. Na yu du dis, nɔto mi, na yu du dis. Yu no, ɔl dat, i nɔ de ɛp. Thank you. All right, thank you very much, Nancy. Thank you. You're welcome. Yɛs, kɔla, yu de layv ɔn ia. Yu nem ɛn usay yu de kɔl frɔm? Hello, this na Willow Tech calling from London. Yɛs, Willow Tech, yu gɛt di platfɔm. Wetin na yu kɔntribyushɔn, sa? Yɛ, most ɔf di tin we a wan se, Lady Nancy dɔn se most 40% of it. Bɔt I mean, a jɔs advays. Wi kɔl wisɛf se wi we de dayaspora, wi kɔl wisɛf se wi no a bit more dan di wan dɛn we de fes di prɔblɛm, rayt? Bɔt mi, a jɔs advays to ɛvribɔdi we de kɔl so tru yu Triple A, lɛ wi bi nyutral bifo wi go fɛt dis prɔblɛm. Lɛ wi was wisɛf klin. Lɛ wi fɔgɛt bɔt anga. Lɛ wi fɔgɛt bɔt pointing fingers. Bikɔs di tin is, lɛk we a lisin wan atikul na ɔda kɔntri, dɛn se yu nɔ gɛt fɔ lɛk yu lida. Yu gɛt fɔ sɔpɔt am, nɔto lɛk yu gɛt fɔ lɛk am. Yu de sɔpɔt am, rayt? Dr. Samura kam wit gud sɔjɛshɔn. Wɛda i bin kam wit am let ɔ nɔt, that's fine. Bɔt if i dɔn kam wit dis aydia, lɛ wi klap fɔ am, rayt? Lɛ wi bi nyutral. Wi we de mek dɛn fon kɔl ya, we wi de pɔynt finga at pɔlitishan dɛn, lɛ wi bi nyutral. Lɛ wi lɛf fɔ de av a go at wisɛf, yu no, fɔ tin dɛn we dɔn pas, we dɔn apin. If yu rili want lɛ Salon mek, rayt? Klin yusɛf. Ilɛk na yu brɔda, na in bin de de, na in mɛs ɔp. Klin yusɛf, se, "Oke, brɔda, yu dɔn mɛs ɔp. Lɛ wi tray fɔ fiks dis tin." Gɛt da filin, gɛt da filin fɔs bifo yu de kam ɛn pɔynt finga at yu kɔmpin bikɔs ɔf it. Yu de fil se sɔm man dɛn we de kɔl, di anga on regionalism and tribalism, i de at di bes ɔf dɛn vɔys. Lɛ wi bi nyutral, lɛ wi was wisɛf klin fɔ mek dis kɔntri. Dis na wi yon input we wi de put, rayt? Lɛ wi was wisɛf klin, bi nyutral, nɔ bigin av a go at ɛnibɔdi fɔ ɛni prɔblɛm. Now we are bringing solutions. What's the solutions? Let's forget, let bygone be bygone. What's the solutions? Stop pointing fingers, please. Na mi yon input dat. Thank you very much. Willow Tech from London. Thank you, sir. Yes, sir. Yeah. Yɛs, kɔla, yu de layv ɔn ia. Yu nem ɛn usay yu de kɔl frɔm? O, dis na Bokari Sam, a de kɔl frɔm Philadelphia. Yɛs, Bokari, wetin na yu kɔntribyushɔn? Mi kɔntribyushɔn, a jɔs want fɔ se, Samura Kamara kam tide, bin mek in pɔynt dɛn, ɛn wi ɔl no, most likely, a no se most ɔf wi gri wit am. Bɔt egen, i mek sɔm salient pɔynt dɛn we bi se wi de si am rayt naw. We durin di kampen tɛm, i bin de tɛl wi se dis big big prɔmis dɛn we pipul de mek so, dɛn nɔ foreseeable. I mean, dɛn nɔ plausible. I tɛl wi, i se dis fri ɛdyukeshɔn, dis 2 milyɔn jɔb we dis Maada Bio bin prɔmis de gi wi, ɔl dis tin, i se they're not gonna happen. Yu no, ɛn Samura Kamara mek wi no se i de rɔn a klin kampen. I nɔ de mek prɔmis we i nɔ go ebul. I le di mata dɔŋ, wetin Salon nid at dat tɛm, wetin Salon go nid fɔ di nɛks 5 ia, i le am dɔŋ as in platfɔm we i rɔn pan. Bɔt wetin Prɛsidɛnt Bio du at dat tɛm as kandidet, i mek huge promises. Big, big, big promises. Ɛn naw luk wetin de apin. I nɔ ebul fulfil dɛn prɔmis ya so. Yu si, ɛn naw di bɛst we fɔ mek i go, di bɛst we fɔ in fɔ mek i go gɛt credibility, na fɔ divayd di kɔntri. Na fɔ sɛt dis pipul agens ɔda pipul dɛn. So na mek yu si dis divayd we de go ɔn so rayt naw. Dis na deliberate. It's so deliberate. Bikɔs di prɛsidɛnt, na di onli we dis we i go gɛt sɔm, we i go menten di smɔl credibility we lɛf fɔ am. Na fɔ divayd di pipul bitwin sawt ɛn nɔt. Lɛ sawt pɔynt pan nɔt se na dɛn pwɛl di kɔntri. Lɛ nɔt de se nɔ, na dɛn pwɛl di kɔntri. This is the strategy. Why? Bikɔs Prɛsidɛnt Bio bayt tumɔch, mɔ dan wetin i ebul chu. Oke? Dis prɔmis we i mek, they are not plausible. Mi ɛn yu no se Salon na a po kɔntri. This cannot be attained in 5 years or 10 years' time. It's impossible. Okay? So, lɛk mi sista Nancy, we bin de tɔk bɔt, we bin de tɔk, wi gɛt prɔblɛm na Salon. How on earth wi ilɛkt a prɛsidɛnt, sɔmbɔdi we kam frɔm sɛkɔndri skul, i go na militri akademi fɔ probably 6 mɔnt to 1 ia, i kɔmɔt de, i go na wɔfrɔnt. Naw, a wan ol yu de, nɔto dan de wi de tɔk bɔt. If yu bin lisin to mi, a se wetin wi gɛt frɔm di intavyu. So a nɔ wan lɛ wi stre bikɔs yu kayn ɔf de stre rayt naw. I got you, I got you. So, lɛk a se, di prɛsidɛnt kandidet Bio mek so mɔch prɔmis we bi se wi no se dɛn nɔ go achiv dɛn at ɔl. Nɔto se dɛn nɔ pɔsibul, but not in the shortest time we i de tɔk bɔt. He has no experience for that matter, fɔ se i go kam. There's no experience at all, okay? Kandidet Bio nid fɔ luk at di pipul rayt naw ɛn apɔlɔjayz, se, "A dɔn lɛt una dɔŋ. Wetin a bin tɛl una nɔ go pɔsibul, ɛn wi nid fɔ chenj kɔs." A tink if wi du dat, i go gɛt mɔ credibility. Thank you very much. All right, thank you. Yɛs, a want fɔ advays ɔl di kɔla dɛn egen, pliz, bikɔs wɛnɛva i kin kam to pɔlitishan, that's the time wi kin rɛdi fɔ bigin kɔl one another different names ɛn ɔl dɛn tin dɛn de. Wi de tɔk bɔt Dr. Samura Kamara, di intavyu we i du na AYV. So please stay to the topic ɛn nɔ stray away fɔ bigin tɔk wetin wi nɔ de ya fɔ tɔk bɔt, please. Yɛs, kɔla, yu de layv ɔn ia. Yu nem ɛn usay yu de kɔl frɔm, please? Patricia Vandy from Buffalo, New York. Yɛs, Patricia Vandy, wetin na yu tek out of the interview? Oke, a nɔ bin lisin ɔl, bɔt wetin wi sista bin se jisnɔ, Nancy, a sɔpɔt am. A tink se as a Sierra Leoneans, if at ɔl we ɔlman de kam, de blast at Samura Kamara, kam fɔ tɔk bɔt Maada Bio, a tink se wi fɔ lɛf fɔ luk dɛn pipul dɛn ɛn luk to di prɔblɛm dɛn ɛn fɛn solushɔn aw fɔ sɔlv dɛn prɔblɛm dɛn de. If Samura Kamara dɔn kam tɔk wetin i wan tɔk, ɔlman dɔn lisin. Yɛs, wi dɔn lisin am, wi dɔn yɛri gud say de, bad say de. Wi go tek di gud tin dɛn, wi put am into use ɛn fɔgɛt bɔt di bad tin dɛn we de. If Samura Kamara dɔn se i dɔn bi a fama, yes, it's good. I nɔ min se bikɔs i bin de tɛm de na pawa, di tɛm we i bin de, i nɔ du am. Sɔntɛm i nɔ bin gɛt da ɔpɔtyuniti de, ɔ i nɔ bin gɛt da nɔlɛj de se na dat fɔ du fɔ di kɔntri ɔ fɔ du fɔ insɛf. Na naw i gɛt am. Lɛ gi am kudos fɔ dat, mek i du am. Ɛn sɔntɛm dat i go ɛp ɔda pipul dɛn. Bɔt ɛnitɛm we wi kam, wi de awt mɔ, wi kin bi angri at tins dɛn we wi de se mɔ dan di pipul dɛnsɛf we de de. It's like wetin sɔm pipul dɛn we dɛn de awt de, we dɛn go gen frɔm wi we wi de awt ya. Lɛk tide, if yu luk di nyuz, usay sɛf wi de, wi yon prɛsidɛnt dɔn tɔk in yon. Bɔt dat nɔ min se di wok nɔ gɛt fɔ go ɔn, no. Di wok gɛt fɔ go ɔn, dɛn dɔn put am pan se na dis i du, i du. Wetin gɛt fɔ mek lɛ di wok go ɔn? Dɛn de fɛn solushɔn towards the problem. Bɔt as African, Sierra Leone especially, wi nɔ de fɛn solushɔn to prɔblɛm. Wi jɔs lɛk fɔ pɔynt finga at pipul. We if na dat wi de du, it means i nɔ mek sɛns. Ɔl wi fɔ du, wi fɔ kam togɛda, se, o, na dis wi dɔn si o, dis na di gud tin o, dis na di bad tin. Wi tu lan. Mek wi lan frɔm wi mistek dɛn, mek wi du di gud tin. Bɔt if ɔl di tɛm wi tɔk bɔt di bad tin dɛn, wi jɔs de tɔk am nɔmɔ, dɛn wi nɔ de kɔrɛkt di tin fɔ mek wi du di gud tin dɛn, i nɔ mek ɛni sɛns to Sierra Leoneans. Ivin wisɛf we wi dɔn kam, we wi de na abrɔd, na di sem tin. Wi fɔ kam na midia fɔ tɔk. Instɛd wi tɔk, mek wi tɔk togɛda, mek wi fɛn solushɔn towards prɔblɛm. Instɛd, wi de kam gɛt at each other. Sɔntɛm yu go tɔk sɔntin, instɛd yu kɔmpin tɔk se, oke, wi dɔn yɛri wetin yu se o, bɔt na dis wi fɔ du, na in gud. Instɛd, i de gɛt at da pɔsin de. I nɔ mek ɛni sɛns. Dat nɔ de ɛp wi. Ɛn dat de mek wi kɔntri nɔ de go bifo. I fayn fɔ mek wi lan fɔ lisin to wisɛf ɛn lan. If di wan we de de we nɔ gud, lɛ wi kɔrɛkt am, se nɔto so, lɛ wi du am so. Ɛn if yu luk naw, a sidɔm, a kin de mɛmba frɔm mi yon tɛm we a dɔn gɛt sɛns, a luk at ɔl di pɔlitishan dɛn na Salon. A se, we dɛn dɔn du, frɔm minista to prɛsidɛnt dɛn, ɔl dɛn, dɛn de go tek da oth de na da palimɛnt de. I min sɔntin. Nɔto wi di pipul dɛn de swɛ am, bɔt wetin di Baybul we dɛn de yuz ɔ di Quran, we na Gɔd in wɔd. If yu luk to dɛn ɔl, nɔn ɔf dɛn, dɛn pikin dɛn nɔ de we yu go pɔynt at se dis prɛsidɛnt ɔ dis minista in pikin na so so gud tin i de du tide. So lɛ wi fɔgɛt dɛn tin dɛn de. Lɛ wi de luk to prɔblɛm dɛn fɔ sɔlv am, nɔto fɔ kam fɔ gɛt at each other. Na dat na mi yon kɔntribyushɔn. Thank you very much, Patricia. Thank you. Thank you for giving me that opportunity fɔ de no wetin de go ɔn. Thank you so much. You're welcome. Bye. As a bin tɔk jisnɔ, it's very unfortunate we i bi se as i kam to pɔlitiks tɔk, wi de, I don't know. Yɛs, kɔla, yu kin dɔl wetin yu de lisin wit. Dɔl wetin yu de lisin wit. All right, I can do that. Yɛs, yu nem ɛn usay yu de kɔl frɔm, plis? A de kɔl frɔm US. This is Sam Triple A. Yɛs, Sam, wetin yu tek out of the interview we Dr. Samura Kamara du? First of all, Triple A, I just want to say thanks. Thank you so much for the program. You did a great job. Ɛn a want fɔ se kabo to ɔl di Sierra Leoneans dɛn. Ɛn dis na a very good topic we kin kam na di African diaspora. Wetin Samura se, a fil lɛk wɛn sɔm pipul dɛn de, yu no, dɛn de go agens am, sɔm pipul dɛn de tɔk, yu no, all these people are actually, they are politicians. So wɛda i bin du bad ɔ i bin du gud o, a tink, I mean, i dɔn ɔlrɛdi apin bikɔs wetin wi de tray fɔ du naw, rayt naw, tray fɔ bring kam sɔm aydia dɛn we go mek to push wi kɔntri fɔwad. Bɔt wi gɛt certain tin dɛn we actually kin distɔb wi, we na di mindset na Africa, the mindset of dependence. So wi nid fɔ chenj our statistics dɛn, so dat wi go ebul fɔ finance certain basic, our basic needs dɛn for ourselves, so we can able to stand na wi fut dɛn to do something better. So ɔl dis pipul dɛn, dɛn politician dɛn, ɔl dɛn nɔ gɛt fɔ ɛp wi. I dɔn te we dɛn de lay pan Sierra Leone, i dɔn te we dɛn de du a lot of stuff dɛn we dɛn de du na Salone. At the end of the day, dɛn stil wi kɔntri de stil backward. And now we need now a young generation we de tek ova fɔ muv di kɔntri fɔwad. So fɔ de tink, actually fɔ de tink lɛk tins, fɔ de tink positive and strongly on how to take this country to the next step. Wi gɛt fɔ de liberate on certain tin dɛn we de apin na wi kɔntri, ɛn wi nid, since independent, ɛn dɛn ɔl since independent, ɔl dɛn swept the whole African continent, yu no, ɛn wi fɔ de tink ɔf ɔl dɛn tin de. So at the end of the day, dɛn Africa stil de biɛn. So wi tink wi nid fɔ de tink, actually, sometimes wi nid fɔ de tink very positive to go towards wi destinies dɛn ɛn wi plan fɔ du na Africa. We have to take a very strong measure. So dat go muv di kɔntri fɔwad. Bɔt ɔl wetin to ɔl dɛn politician dɛn nɔ gɛt fɔ ɛp wi bikɔs, and even during election 2018, luk wetin bin apin na dɛn ballot centres dɛn. Di mashin bin de rijɛkt ɔl di we dɛn kɔl di pepa dɛn. This all is part of corruption. So, I mean, wi jɔs de tray fɔ, I mean, fɔ muv fɔwad, yu no, ɛn bring kam sɔm, I mean, gud aydia dɛn we go mek di kɔntri go bi very, yu no, wi go tek necessary steps dɛn, measures dɛn we go mek actually wi go actually fɔ tray fɔ divɛlɔp economy, yu no. All right, thank you very much, Sam. Thank you. Yeah, thank you so, yeah, thank you. Bye-bye. All right, thank you. Yɛs, kɔla, yu de layv ɔn ia. Yu nem ɛn usay yu de kɔl frɔm, plis? Oke, mi na Usman Usfren, a de kɔl frɔm UK. Yɛs, Usfren frɔm UK, yu gɛt di platfɔm. Wetin na yu kɔntribyushɔn, sa? Wɛl, mi yon kɔntribyushɔn na jɔs few points a go jɔs bring ɔp. Di eria we pipul dɛn kin ɔlwez gɛt di kɔnsɛpt fɔ se wi nɔ want politician, wi nɔ want politician. Ɔlrayt, a kin ɔndastand di frustration we i dɔn kam frɔm, we pipul dɛn dɔn bikɔm disappointed fɔ lɔng. Bɔt mek wi luk at dis simpul aydia. A kin mɛmba se we dɛn se di ol pipul dɛn want, dɛn se lɛ ɔlman go bring in dadi ɛn in papa. Dɛn kam kil ɔl di ol pipul dɛn na dis vilej. Dɛn dɛn kam naw fɔ lɛ dɛn go nid advays fɔ sho dɛn abawt di istri ɔf di vilej. Sɔmbɔdi kam na vizitɔ. Dɛn nɔ gɛt nobɔdi. A tink na wan gren bɔbɔ na se na in bin go tek in dadi, na in go kip in dadi. Na da wan gren pɔsin ebul kam tɛl dɛn di istri ɔf di tɔŋ. So di aydia ɔf se wi nɔ want politician, i luk a bit lɛk, nɔto, a dɔn no go se rili, but there is no point in that. Di onli tin na wi nɔmɔ gɛt fɔ de pre. There must be leaders, there must be politicians, there must be doctors, there must be governors. Na wi nɔmɔ gɛt fɔ pre Gɔd wi gɛt di rayt politicians dɛn. Bɔt if wi de se dɛn politician, dɛn politician ya, misɛf na ya, a go no nɔmɔ aw fɔ tɔk. Bɔt fɔ gɔvna, fɔ bi gɔvna, fɔ lid a kɔntri, i nɔ go wok. I dɔn apin wan tɛm na Salon. Di tɛm we di French doctors dɛn kam na Salon, di doctors dɛn kam fɔ kam ɛp dɛn pipul we dɔn kɔt kɔt fut o. Bɔt bikɔs Radio France bigin de anawns sɔntin we di gɔvmɛnt in tɛm nɔ fevɔ, wetin dɛn du? Dɛn jɔs kam grap, dɛn ritɔn ɔl di French doctors dɛn da tɛm de. MSF, di pipul dɛn ledɔm na da kɔna de te dɛn put dɛn we dɛn fɔ dɔn trit, dɛn gɛt gangrene. So na simila tin wi de tray fɔ se wi nɔ want politicians. Naw di agricultural sector, if pipul dɛn de we de bring am ɔp, is a very good idea. If di present president sɛf de du am, it's a very good idea. Because there is some initiative. A si wan grup we dɛn de kɔl Solidandad, if a de pronawns am wɛl. Dɛn de tray fɔ ɛp palm trees, cocoa ɛn kɔfi in sɔm erias na Salon. I de go ɔn. Bɔt a nɔ no wɛda dɛn de ɔganayz am so mɔch. Bɔt dɛn kɔl am Solidandad. That's agricultural produce. Dɛn gɛt wetin dɛn kɔl bak, a tink na Paja Sierra Leone Limited. Insɛf, i de engage pipul dɛn na Malal fɔ ɔganayz dɛn fɔ gro kɔn, mez. Sɔntɛm mez kam prodyus tumara bɔku. Mez, i gɛt a lot of tin dɛn we yu de gɛt frɔm am. Yu de gɛt kɔstad, yu de gɛt kɔn flawa, yu de gɛt of dis. Di pam tri dɛn we a dɔn si, a si di big pam tri. A bin de travul bitwin Guinea ɛn Sierra Leone wan tɛm. A si di fam dɛn we dɛn de de. Pam ɔyl, i gɛt a lot of tin dɛn we wi ebul fɔ gɛt frɔm am. So that's a very good initiative. And looking at the very speaker during this AYV, we i bin de spik, the person who has been aspiring, whoever he is, yu go si se there is some sense in the economy. He's talking about the economy, aw i go divɛlɔp. He might have got mistakes we i bin dɔn du. But di prɔblɛm, i dɔn se outright, dis pɔsin se, this was the problem. If yu aks am, if i go tɛl yu mɔ wetin i min, bɔt na da kwɛstyɔn de yu nɔ de aks am in detail. Ɛn yu nɔ go pɔynt finga se, na dis man we bin de da tɛm de, na in. Na just because of people are around, sometimes they're not ready to help, like somebody bin se earlier. So it's a lot. And I can remember even the present pipul dɛn we de so naw, i ɛp dɛn in the economy because they were not economics. They never do anything about politics. They were just behind the military. I can understand. They were trying to change the structure. Na dat de nɔmɔ a gɛt fɔ se, nɔmɔ a go fɔ bring ɔp. Se there is some sense with some pipul dɛn, lɛ dɛn bring dɛn out, the good part, they put it out, like somebody was saying. But let's not just say we don't want politicians. If we don't want politicians, who is gonna be there? Lɛ wi nɔ kil ɔl wi pɛpa dɛn. Tumara wi nɔ gɛt pipul dɛn fɔ kam advays wi. We need politicians, but we need people who are the right people. We need doctors, we need teachers, we need everybody in their capacity. But as long as we have the right person in the right place, a nɔ de sɔpɔt no pati. A nɔ de sɔpɔt ɛniwan. A jɔs de sɔpɔt lɛ di kɔntri go progrɛs. But agriculture is one of the area bak we pipul dɛn bak. It might be a pace setter. Ɔda pipul go kɔpi, lɛk ɔda smɔl, smɔl, smɔl agro companies dɛn de du. Naw dɛn de du koko ɔnda, de du ɔnda. Na dat de nɔmɔ mi gɛt fɔ rɔb am. All right. Thank you very much, Usman. Thank you. Yeah, thank you. Thank you. Yeah, thank you. Yɛs, kɔla, yu de layv ɔn ia. Yu nem ɛn usay yu de kɔl frɔm? Mi na Sewa frɔm London. Yɛs, sa, yu gɛt di platfɔm. Wetin na yu kɔntribyushɔn afta listening to Dr. Samura Kamara? A de lisin to wetin pipul dɛn de tɔk, de kritisayz di man, wetin di man tɔk. Wi want dɛn pipul ya fɔ tɔk. Oke? Wi want dɛn fɔ tɔk aw di kɔntri fɔ go bifo. If ɛni gɔvmɛnt nɔ gɛt ɛnibɔdi we de kritisayz dɛn, I'm telling you, dɛn nɔ de du ɛnitin wɛl. Ɛn since di man dɔn se na agrikɔlchɔ i de du, kudos to am. Wi tɛl am tɛnki. Bikɔs sɔm man de tek di mɔni, na ɔda kɔntri de ɛnjɔy di mɔni. Bɔt in de du agrikɔlchɔ. Ɛn i dɔn vɔys awt wetin na in maynd. Wan tin a biliv, dis man dɔn de na pawa fɔ ova 10 years. Wi want dɛn fɔ tɔk. Lɛ wi fɛn we aw di kɔntri go go bifo. Na ya wi de, wi de go fɛn Prɛsidɛnt Koroma fɔ lɛ wi gɛt in yon smɔl advays we i de gi to wi. Bɔt if Samura dɔn bring am kam, lɛ wi ɛmbres am. A nɔ want lɛ ɛnibɔdi kritisayz am. A nɔ want lɛ ɛnibɔdi kɔl am nem. Bikɔs if wi nɔ fɛn a solution towards the problem in our country, i go bi a prɔblɛm. Lɛ wi ɛnkɔrej dɛn pipul dɛn. Lɛ dɛn kritisayz mɔ. Lɛ dɛn se sɔntin we mek sɛns. Frɔm da fulishnɛs ɔ whatever dɛn de se, wi pik pik frɔm de, we go mek di kɔntri go bifo. I bak agrikɔlchɔ. Na di prɛsidɛnt in flagship program dat. So wi go bi gladi. At least i ɛmplɔy abawt 10 ɔ 20 wokman dɛn we dɔn put bɔdin na di gɔvmɛnt in ed. Duya, lɛ wi ɛnkɔrej dɛn pipul, lɛ dɛn kritisayz mɔ. Lɛ dɛn se sɔntin mɔ. Di prɛsidɛnt go du ɛvritin. I nɔ go du ɛvritin rayt. Bɔt if yu gɛt sɔmbɔdi we de kritisayz am, wi fɔ wɛlkɔm da man de. A nɔ want lɛ pipul dɛn kɔl am nem, bikɔs a dɔn go na soshal midia, si wetin dɛn de du. I nɔ kɔl fɔ ol pɔlitishan. Lɛ i se sɔntin na in at we go mek di kɔntri go bifo. Dɛn tɛl yu se dɛnsɛf nɔ no se wetin di prɛsidɛnt du na gud gesture, we bring di fri ɛdyukeshɔn ɛn we bring dis Lungi brij. Bɔt dɛn nɔ go admit dɛm bikɔs dat na pɔlitishan dɛn. So dɛn wan pipul dɛn we de kam awt, we de kritisayz, we i go gi di prɛsidɛnt aydia fɔ wetin fɔ du. Duya, a de aks each and every one. Da man na in wetin sɛf i dɔn se. By now, di gɔvmɛnt fɔ dɔn ɛmbres dɛn ɔl. Lɛ dɛn sidɔm na tebul. Lɛ dɛn fɛn a way forward. Ɔrayt. Fɔ lɛ dɛn go mek Salon. Ɔrayt. Na mi yon tek dat. Thank you very much. Thank you very much, caller. Thank you. Yɛs, kɔla, yu de layv ɔn ia. Yu nem ɛn usay yu de kɔl frɔm, plis? Yeah, good evening, everyone. Triple A, dis na DJ Umar from Sweden. Yɛs, DJ Umar, afta listening, wetin na yu tek, sa? Wɛl, akchuali, a wan tɛl fambul dɛn ɔl tɛnki, yu no. Bɔt afta we a lisin to di intavyu, di say we mi wan tɔk abawt ɔ kɔntribyut abawt na di traybal divishɔn na di kɔntri we i kam ɔp wit. I dɔn de na wi sosayti for quite a long time. Bɔt a fil se di sosayti, i gɛt a gret rol we i kin ple. A op se a nɔ de distɔb mi bakgrɔn. Ɔdawayz, a kin go lo am. Ɔrayt. Nɔ, carry on. A fil se, yɛs, a fil se i nid wi as a Sierra Leoneans dɛn, di sosayti sɛf in patisipeshɔn insay da prosɛs fɔ lɛ wi mek shɔ se yuniti de amɔng wi, fɔ lɛ wi brek da traybal baria. Wetin a min bay dat? Wi gɛt lokal kawnsil, wi gɛt chif na ɔl dis various ples dɛn, insay dɛn yon smɔl smɔl kɔmyuniti dɛn. A fil se na ay tɛm fɔ lɛ wi go bigin prich the word of unity among us. Bikɔs if yu luk Salon tide, Timini man de mared to Mɛnde man, Mɛnde man de mared to Timini man. Wi ɔl miks. Ɔ Fula man de mared to Mɛnde uman, Fula man de mared to Timini. Ɛn wi ɔl miks jɔs one way and the other. But in all these various communities or these sections there, wi gɛt lida dɛn, wi gɛt ɛlda dɛn. Ivin wi, di pipul insɛf, wi gɛt fɔ patisipet insay di divɛlɔpmɛnt ɔf di prosɛs. So, lɛk, we Samura bin de tɔk, we i kam ɔp to da pɔynt de, na pɔynt dis we ɛvribɔdi dɔn rez am, ivin di past, ɛn i stil de ɛgzist. So a fil se, fɔ lɛ wi go ebul brek dis baria, i nid ɛvribɔdi. Lɛ wi bigin si insay in ɛni kɔmyuniti aw dɛnsɛf kin ebul to ɛp, akchuali, to mek shɔ se wi ebul brek da baria. Ɛn di sɛkɔn tin we a bin wan akchuali tɔk abawt, na abawt gɔvmɛnt. A lisin to ɔl di ɔda lisina dɛn. A de tray to tɛl mi brɔda dɛn ɛn sista dɛn se, ivin wi we de abrɔd, we de yuz dis midia tide to tɔk, wi kin ebul patisipet in Salon divɛlɔpmɛnt due to di mɛsej dɛn we wi de lɛf awt ya, wit di aydia dɛn we wi de shia, kin ebul ɛp, as wɛl as di gɔvmɛnt tide, if i fel, na wi fel. Di stet na a failed state. I nid wi sɔpɔt, jɔs lɛk we wan wi brɔda bin de tɔk abawt am. There is no country we de ɛva sɔksid without the people. There is no government. Yu nɔ go ebul chenj ɛni stet without the people of that state. So wi, di pipul insɛf, wi nid to patisipet insay di prosɛs, di divɛlɔpmɛnt ɔf wi kɔntri. So a de tɔk to mi brɔda dɛn ɛn sista dɛn, lɛ wi nɔ de yuz wan mɔt. Mi, a de ɛnjɔy di program we a sidɔm. Na mi fɔs tɛm dis we a bigin patisipet insay Salon fɔ lɛ wi shia aydia dɛn lɛk dis. Bɔt a fil se sɔm viu dɛn ɛn aydia dɛn we wi de put na ya, a op dɛn de lisin bak om. I rili mek sɛns. So plis, lɛ wi nɔ de mek wan mɔt. Lɛ wi fɔgɛt abawt dis. Lɛ wi tink abawt Salon. Lɛ wi nɔ tink abawt pati. Lɛ wi tink abawt ɛvribɔdi lɛk brothers and sisters. Ɛn a tɛl una ɔl thank you very much. Na mi yon kɔntribyushɔn dat. All right, thank you very much, DJ Omar. Yɛs, kɔla, yu de layv ɔn ia. Ɛn usay yu de kɔl frɔm, plis? Nɔ, nɔto yu. Hold on, please. Let me see if this caller is still there. Oke, wɛl, i go bi yu naw bikɔs a tink wi dɔn lɔs da kɔla de. Yɛs, yu, usay yu de kɔl frɔm ɛn wetin na yu nem, plis? Yɛ, a de kɔl frɔm New York. Mi na Fatimata. Yɛs, Fatimata, wetin na yu kɔntribyushɔn? Gud. Mi kɔntribyushɔn ya is, Salon. Salon dɔn tɔn fɔ bi It's like na a kɔntri we bi se wi nɔ lɛk ɔnɛst pipul dɛm. We pɔsin kam awt ɛn bi so ɔnɛst, wi de tek am, yuz am for granted. Wi de tek am fɔ bi lɛk na pɔsin we bi se, yu no, i nɔ kepebul, yu no, na pɔsin we nɔ go ebul fɔ rul a gɔvmɛnt ɛn ɛvritin. If Samura Kamara nɔ bin kepebul, aw lɔng, yu luk at in trak rɛkɔd we i dɔn wok fɔ di pas ɛn pas gɔvmɛnt til to Ernest Koroma? A tink se if na sɔmbɔdi we wi nid fɔ pe gratitude to, na Samura Kamara. Yu ɔndastand? If Maada Bio bin dɔn de na da kɔntri de, Prɛsidɛnt Maada Bio bin dɔn de na da kɔntri de, uskayn kɔntribyushɔn we i bin dɔn gi? I nɔ bin de wok fɔ di Salon gɔvmɛnt we dɛn ovatro, na dat onli 2 mɔnt, I think it was 2 months, na in onli wok na Salon. Bɔt bisayd dat, dis man ya dɔn wok fɔ a vɛri lɔng tɛm. Bɔt we i de kam na soshal midia, pipul dɛn de bas at am, yu no, jɔs bikɔs i na di ɔpozishɔn ɛn ɛvritin. Dis ɔl nɔ gɛt fɔ sɔlv wi prɔblɛm na Afrika, na Sierra Leone, bikɔs wi nid each and every one fɔ kam ɔn bɔd. Wi nid di ɔpozishɔn fɔ kam ɔn bɔd wit ɛvribɔdi, ɛvribɔdi fɔ kam ɔn bɔd fɔ du di rayt tin na Salon. Bɔt dis pɔlitiks ya ɛn traybal layns ɛn ɛvritin, i dɔn siriɔsli divayd Sierra Leone. We di man de tɔk, yu no, tru in at, pipul dɛn nɔ de luk tru di at, dɛn jɔs de luk at di pati, patizan, patizan, patizan. Where is our country going? Na dat na di kwɛstyɔn we wi nid fɔ aks wisɛf. I mean, regardless of what, there must be an election with the APC. If Samura Kamara win, kudos. If anybody win, so be it. But the man is not a bad person. He's not a corrupt person. He worked for Sierra Leone sincerely. Di rizin way pipul de se dɛn nɔ sabi am, na bikɔs di man bin siriɔsli de pe atɛnshɔn to in jɔb we i bin de du. If di man nɔ bin de pe atɛnshɔn to in jɔb, a biliv fɔ se kɔrɔpshɔn fɔ bin dɔn kech ɔp wit am, bikɔs it's like a lot of pipul we dɛn dɔn kɔl pan dis kɔrɔpshɔn, wi nɔ si yet dɛn di big gɔn dɛn, dɛn dɔn ol dɛn o. Dɛn nɔ se fɔ se dɛn gilti yet tide. So why are we still, you know, pinning on that sabotage we i bi se we ɔlman dɔn tek am se, oh, they are criminals, they are this, they are that. So it means di man nɔ gɛt ways and means we i bi se fɔ rul Salon just because he's kind. That's gonna be a big problem na Salon, bikɔs if wi nɔ nid kayn pipul dɛn we de bring wi togɛda, we de tɔk smutli fɔ mek i bring wi kam togɛda, wi want di wan dɛn we de tɔk big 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 Inglish dɛn, we dɛn de na soshal midia, de ɔlsay. It's gonna be a big problem na Salon. Na dat nɔmɔ mi want fɔ se rayt naw. All right. Thank you. Thank you very much, Famata. Thank you. Yɛs, kɔla, yu de layv ɔn ia. Yu nem ɛn usay yu de kɔl frɔm, plis? Mi na Francis. A de kɔl frɔm Minnesota. Yɛs, Francis frɔm Minnesota. Wetin yu gɛt awt ɔf di intavyu, sa? Di intavyu bin fayn, ɛn a rili apreshiet di wan dɛn fɔs we bin dɔn analayz di intavyu, yu no, lɛk yu man dɛn rili we bin kɔntribyut inishali. Bɔt fyu tin dɛn we a gɛt wit di gay we bin de tɔk, Samura, is lɛk we i se, nɔmba wan, ɔl di ɛmbasi dɛn we di kɔrɛnt gɔvmɛnt de ɔpret na ɔda kɔntri dɛn, na dɛn bin lɛf am. A bin jɔs wan aks, so we dɛn kam, dɛn nɔ mit no ɛmbasi, SLPP nɔ bin lɛf no ɛmbasi fɔ dɛn rili. Dat na jɔs wan. Nɔmba tu, plɛnti pipul de tɔk bɔt yuniti, yuniti fɔ mek di kɔrɛnt gɔvmɛnt fɔ yunifay di kɔntri. Yu no, a de aks misɛf we a sidɔm na ya, aw? Pipul de jɔs de tɔk bɔt yunifaying, yunifaying, na aw? A nɔ no if dɛn want mek di kɔrɛnt gɔvmɛnt kɔl di pɔlitikal pati dɛn ɛn sheb pawa wit dɛn, na dat na in na di yuniti, ɔ bikɔs mi biliv se ɔl trayb dɛn na da kɔntri de, dɛn currently represented in that government, dɛn gɛt kabinɛt pozishɔn de. Either minista ɔ dɛpyuti minista ɔ ambasada, ɔl di trayb dɛn na da kɔntri de. Mi na wan we dan de we a fil se yu de yunifay pipul. Nɔmba tri, we ilɛkshɔn tɛm bin de, Samura categorically mek am se if i lɔs, i nɔ go aksɛpt am, i go mek di kɔntri rili ungovernable, ɔ i go kriet prɔblɛm. Ɛn wi si dat. Ɛn frɔm we Maada win, i nɔ ɛva ɛmbres am. I nɔ kɔngratyulet am, dispayt ɔl wetin dɛn rilijɔs lida dɛn bin du. Dɛn bin de go chɔch, dɛn wetin, i nɔ ɛva. So da kayn pɔsin de, rili, a nɔ no wetin rili wetin bɔt dimɔkrasi. Yu no, di ɔda tin we a wan aks am, yu no, we i bin de nem ɔl di institutions dɛn in terms of fighting corruption, yu no, i bin de tɔk bɔt di judiciary, i bin de tɔk bɔt parliament, i bin de tɔk of this or that. 10 good years, what did he do? Wetin dɛn du dat 10 good years wit ɔl di institutions dɛn we i de tray fɔ tɔk naw, lɛk se i go ebul manej dɛn, i go ebul klin dɛn, i go ebul sanitize dɛn. Bɔt una dɔn de de 10 good years, una nɔ du natin. It is just from bad to worse. Dɛn una dɔn kɔmɔt de, dɛn yu de tray fɔ se naw di institution dɛn dis, dat. Na una bin de in charge of di institutions dɛn. So a nɔ jɔs no if i de mek wi fɔni ɔ wetin, yu no. Na i rili interesting. Di ɔda wan, plɛnti pipul dɛn wan advays Maada Bio aw fɔ rɔn in gɔvmɛnt, yu no, bikɔs ɔf Wamat, yu no, lɛk APC dɔn lɔs, yu no, dɛn sidɔm naw, ɔlman de wan kɔntribyut, yu no, which is fine. Bɔt usay dɛn una ideas dɛn bin dɔn de all this while? Di pipul de tɔk bɔt rod. Wan gay bin de tɔk bɔt da rod ɛn usay na Hill Court, ɔl dɛn kayn tin, yu no, lɛk insay dis 1 ia, Maada Bio nɔ go ebul sɔlv ɔl ɔf dɛn prɔblɛm dɛn de. So we wi de tɔk, rili, wi de no, wi de assess pipul dɛn, Sierra Leoneans dɛn, wi lɛvul ɔf ɔndastandin. Na in mek da kɔntri de stil de biɛn. Wi stil illiterate. A good number of wi illiterate. Bikɔs wi de assess, yu no, pipul dɛn kɔntribyushɔn, wi de si se usay dis prɔblɛm dɛn de. Bikɔs wi we de na di diaspora naw, wi rili fɔ de infɔm pipul dɛn, wi de si aw tin dɛn de go na dis kɔntri, na dis pat ɔf di wɔl. Dɛn wi de fɔgɛt bɔt am. Wi jɔs de fil se wi stil nɔ de lan. Wi nɔ ivin no aw gɔvmɛnt de ɔpret naw. Yɛ, ɔl wetin wi kia bɔt, dat wi smɔl wok, wi de go ɛn kam. Wi nɔ ivin no. Wi nɔ de ivin lisin nyuz. Na wi kin misinfɔm pipul dɛn. So dɛn de tɔk bɔt da Lungi Bridge, mama, ɔl dɛn kayn tin dɛn. Bɔt sɔmbɔdi go go, i tɛl yu se, "A de go bil sɔntin fɔ yu. Dɛn a rɔn am fɔ so, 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 so years. Yu nɔ go put mɔni de o. Te i fri fɔ yu." Dɛn yu se nɔ, pas yu go mek mama mia rapɔt we na di gɔvmɛnt gɛt fɔ de pe. Wɛl, dat i nɔ mek sɛns. Lɛk sɔmbɔdi bin de tɔk se if dɛn pul da iapɔt na Lungi, Lungi go day. A min, a sɔpɔt dat. I de tɔk bɔt land na Mamama. Yu no di land we de na Lungi, we sɔm ɔf wi rɛdi fɔ go bay land dɛn de? Yu no, wi de na Amɛrika, wi de si pipul dɛn brij, wi de si flyover. Na mɔni. Dɛn wi nɔ want dɛn kayn tin dɛn de na wi kɔntri, wi de bigin de kritisayz. Lɛ wi kritisayz usay di prɔblɛm de, lɛ wi sɔlv am. Bɔt dɛn brij dɛn, da brij de wi want am. A beg, ɛnibɔdi we de kritisayz da tin de, wi de beg am mek i kam dɔŋ, mek i le da criticism de fɔs. Da brij de wi want am. Wi de tɛl una plɛnti tɛnki, ɛn a jɔs, yu no, mek a nɔ tek ɔl di rɛst ɔf una tɛm. May God bless una. All right, thank you very much, caller. Thank you. Yɛs, kɔla, yu de layv ɔn ia. Yu nem ɛn usay yu de kɔl frɔm? Yɛ, mi nem na Ibrahim. A de kɔl frɔm New Jersey. Yɛs, Ibrahim. Wetin na yu yon kɔntribyushɔn? Yɛ, truthfully, as always, a de tɛl yu plɛnti, plɛnti tɛnki we yu gi dis forum, dis opportunity, at least naw wi de tɔk ɔn wi bilɔvd kɔntri brɔda ɛvride. To be fair to Samura, wi gɛt fɔ tank am, whatever sɔmbɔdi gɛt fɔ se, bikɔs nɔto in fɔlt we dɛn chuz am, bikɔs na dɛn pati kɔnstityushɔn. Nɔto in fɔlt. Na nays gay, as ɛvribɔdi dɔn se, na nays gay. I lɔs. Bɔt egen, whatever tin i gɛt fɔ se, wi gɛt fɔ tank am. Wi gɛt fɔ kɔmɛnd bikɔs at least i de du famin. Bikɔs wi si dat na Nigeria, Obasanjo, insɛf de du famin. Na pipul dɛn lɛk wi want. We yu lɛf pɔlitiks, yu de du famin. Yu go luk wetin Ernest de du. I de fɔ sho ɔp. At least Samura, i de du famin. I ɛmplɔy pipul dɛn. So dat, yu gɛt fɔ kɔmɛnd am ɔn dat. Ɔn wetin dɛn kɔl we se i go want fɔ intrɛstɛd fɔ stand egen, dat lɛf to in ɛn APC. Bikɔs na dɛn pati. Dat lɛf to dɛn. Wetin dɛn disayd, dat lɛf to dɛn. Bɔt egen, yu kam ɔn di ɔda say, wi Salon pipul dɛn, yu no, wi no, yu go kritisayz am, bɔt at least lɛ wi gi, na in dɛmokratik rayt fɔ se whatever tin i gɛt fɔ se. Na in dɛmokratik rayt fɔ se ɔl di aydia dɛn, bɔt di onli tin we mi gɛt, di onli grayp we mi gɛt to dat, way? Bɔt i gɛt rayt fɔ se whatever tin i gɛt fɔ se. So lɛ pipul dɛn nɔ nɔk am fɔ dat. I gɛt rayt, na in dɛmokratik rayt. Dɔn egen, ɔn di ishu ɔf di traybalizm say we wi tɔk, dat egen, dat nɔ fayn. Diskrimineshɔn na in de kil a kɔntri de. dis tribalism. Bikɔs jɔs lɛk aw DJ Umar tɔk jɔs naw, pipul dɛn frɔm di nɔt de mared frɔm di sawt. Bikɔs lɛk mi, na frɔm di nɔt a kɔmɔt frɔm. Bɔt a gɛt wan mi relative we na frɔm di sawt, di man we i mared to. So na mek wi gɛt fɔ lɛf dɛn tin dɛn ya, dis tribalism, regionalism, i nɔ fayn. Bɔt egen, lɛ wi kɔt Samura sɔm slak. Na in democratic rayt fɔ tɔk. So na mi yon contribution na dat. Thank you very much, Braimah. Thank you very much. Yɛs, kɔla, yu de layv ɔn ia. Yu nem ɛn usay yu de kɔl frɔm? Mi na Usman Tolly. A de kɔl frɔm di UK. Yɛs, Usman Tolly, wetin na yu contribution? Oke, a lisin to Dr. Samura carefully. A luk at di intavyu. A tink se a go lɛk fɔ luk at am from both the positive side as well as the negative side. So a go stat wit di positive side. Wi ɔl no se Dr. Samura bin dɔn de na governance fɔ ɔlmos 30 years. So i no di kɔntri very well. A no se a good number of wi no di prɔblɛm dɛn na di kɔntri, bɔt sɔmtɛm yu nid sɔmbɔdi we na ɛkspat, we no di technical issues dɛn. Ɛn Dr. Samura na wan ɔf dɛm. I dɔn sav as foreign minister, i dɔn sav as minister of finance, i dɔn bi a gɔvna, bank gɔvna. So i no ɔl di technical issues dɛn. So as one of the callers bin se, i fayn fɔ lɛ dɛn de intavyu dɛn pipul ya, lɛ dɛn de voice out. Wi de lan frɔm dɛn, wi ɔndastand frɔm dɛn. So indeed, na a fine gentleman, as some of the contributors dɛn se, na a very nice gentleman. Di onli tin we a wɔri bɔt am, ɔ lɛ a stat, lɛ a jɔs kɔntinyu wit di positive side. One of the points dɛn we i mek, we a gri wit to a very large extent, is that i se during elections, i se sɔm politicians dɛn de mek heavy promises. I'm not saying that the present government nɔ de du wɛl, bɔt sometimes, yu no, we politician dɛn de kampen, dɛn gɛt fɔ bi very careful with the kind of promises dɛn we dɛn de mek. In terms of the flagship program, Dr. Samura se, if yu lisin to am very carefully, i se yu gɛt fɔ bi careful bikɔs sɔm of di prɔmis dɛn we yu mek, i de chok yu na yu nɛk. Indeed, the flagship program was a good one. Bɔt as a kin ɔlwez se, yu no, dɛn kayn program dɛn de, yu gɛt fɔ introdyus am gradually. Yu de si se rayt naw, di flagship program tek a huge amount of resources we i de kɔz prɛshɔ na di economy right now at the first 1 year in governance. I kɔz a lot of pressure na di gɔvmɛnt. Ɛn a kin ɔlwez rifa to analyst dɛn we de tɔk bɔt di issues ya. Yu si, wi gɛt dis pawaful man we dɛn kɔl Maslow. Maslow hierarchy of needs. Yu no, wi gɛt fɔ prioritize sometimes. If di SLPP gɔvmɛnt tek ova pawa, pipul dɛn de strɔgul with the basic needs. So fɔ kam mek education as a flagship program, I think it's problematic. So na in mek dɛn gɛt a lot of pressure. If yu luk at wetin de go ɔn rayt naw in di kɔntri, yu gɛt a lot of problem with the interest rate. Inflation is nearly 20%, you know. So the fact that dɛn yuz a huge bulk of the resources fɔ finance that educational project, that flagship program, indeed, i put prɛshɔ na dɛn yon say. So da say de, a gri wit am. However, a nɔ gri wit am ɔn di Lungi Bridge. Sɔm ɔf dɛn projɛkt ya, dɛn gɛt wetin dɛn kɔl spillover effect, rayt? Dɛn mek am quite clearly. Yu no, di Lungi Bridge, yu nɔ go luk at di brij in isolation. I gɛt ɔda bɛnifit dɛn we de kɔmɔt biɛn am. Rayt? Dr. Tambay, i tɔk am. I se if di projɛkt kik in, rayt, wi de ɛmplɔy nearly 5,250 pipul dɛn. So we are struggling at the moment for employment. Bɔt if dɛn ebul ɛmplɔy dɛn 5,000 some hundred, you know, it makes a lot of difference. And the idea of comparing the Lungi Bridge with Mamama Bridge are two different things. The Lungi Bridge, I think, is more viable if you look at the anchor project dɛn we dɛn de arawnd am. You know, so da say de, a disagree wit am. And the other thing again we a wan mek quite clear to all the listeners is this. Some of the callers dɛn dɔn mek am quite clear. As dɛn se, the man is honest. Di man de tɔk as i si di pɔynt, aw i de bring di kwɛstyɔn to am, so i de ansa am. He's a fine gentleman. I dɔn sav di kɔntri for many, many years, but I don't think he's presidential material. A leader gɛt di langwej ɔf pɔlitiks. I gɛt fɔ sabi di langwej ɔf pɔlitiks. Sɔm kwɛstyɔn dɛn de, i gɛt fɔ bi very diplomatik aw i de go abawt dɛm. A biliv se, yu no, di bɛst pɔsin we wi go kɔl a lida na da kɔntri de, na pɔsin we fɔ rifɔm, we gɛt pɔlisi dɛn fɔ kam rifɔm di kɔntri. Sɔmbɔdi we i tɔf fɔ tek disishɔn dɛm. Bɔt a nɔ go si dat coming from Samura. A nɔ fil se Samura is presidential material in that respect. And I'm sure, lɛk wan ɔda kɔla bin dɔn tɔk am, a nɔ fil se APC go bi bold enough again fɔ gi am da flag bearer role de. I don't think that coming. So na dat nɔmɔ mi wan kɔntribyut. Thank you very much, Triple A, and thanks to all the other caller dɛm. Thank you. Thank you very much, Usman Tolly. Thank you, sir. Dr. Samura dɔn tɔk wetin i tɔk. Wetin i se? I se i go into farming bikɔs strong economic foundation na in go ɛp yu fɔ gɛt into pɔlitiks. Wetin yu tek frɔm da stetmɛnt de? I don't know if wi pɔlitishan dɛn na Salon, they can't come out point blank and tɛl wi se, yɛs, dis patikyula program we dis patikyula prɛsidɛnt de du, it's viable, it's a good one for the people, ɛn i go wok if wi ɔl put an togɛda. Yu go mɛmba usay Samuel Wise aks am fɔ several tin dɛn we dis patikyula gɔvmɛnt de du. Yu nɔ ɛva si am gri ɛn se, "Yes, I agree with the president in this project, that project or that project." Ida i go se, "Yɛs, na sɔntin we wi bin dɔn de du," ɔ dis ɔda tin. Lɛk aw ɛvribɔdi se, Samura Kamara dɔn te insay di economy of Sierra Leone. So if i fil se i ebul gɛt ɛnitin we fɔ mek di ikɔnɔmi bɛtɛ naw, i nid fɔ provayd am to di wan dɛn we rispɔnsibul, se, "O, na so a tink o, ɛn dis na wetin a provayd fɔ una, we una kin ebul fɔ du am." Lɛk we i se, we i bin bi bank gɔvna, sɔntin de we i bin dɔn du, i de de. If na spay sɛf, lɛ dɛn spay ɔn am ɔ whatever. If i fil se da patikyula tin de, if dɛn wan ya se dɛn nɔ si am, dɛn mek am avelebul. Bikɔs at the end of the day, di pipul dɛn we yu wan kam rul bak 2023, na wi ɔl gɛt fɔ sɔfa dis sɔfa te 2023. Bɔt if yu mek am izi naw ɛn yu kam 2023, dɛn yu go mit izi jɔb. Jɔs lɛk if Prɛsidɛnt Bio, di tɛm we i bin de tray fɔ bi prɛsidɛnt ɔf Sierra Leone, da tɛm de, wi ɔl bin de si SLPP, dɛn nɔ bin de wan. Na wan kɔt afta di ɔda, wan fɛt afta di ɔda. At the end of the day, wetin Prɛsidɛnt Bio tek ɔp? Austerity. Prɛsidɛnt Koroma nɔ tek austerity, bɔt Prɛsidɛnt Bio tek austerity. So at the end of the day, ɔl wetin wi de yɛri naw na fɔ se we take up a bad economy, we take up a bad economy. Bɔt we una bin de on opposition, wetin una bin du fɔ mek wi nɔ gɛt da bad economy? So it's the same thing. If Dr. Samura no se i gɛt sɔntin we go ebul mek wi layf dɛn bɛtɛ as Sierra Leoneans dɛn rayt naw, then do it. Then show us. So at the end of the day, if yu na yu gɛt fɔ win naw, if nɔto yu win o, the lives of the people we yu se yu lɛk so much go bi bɛtɛ. Go bi bɛtɛ. But at the end of the day, na di Salon pipul dɛn na in wi want fɔ mek gɛt a better life. Na di Salon pipul dɛn na wi want fɔ mek gɛt a better life. Bɔt ɔl wi de si bɔt wi politicians dɛn, if they are not the one in office, dɛn gɛt fɔ tray fɔ pul di wan dɛn we de dɔŋ na ɔfis. No mata wetin dɛn du. Then at the end of the day, if yu dɔn ɛp fɔ brok sɔntin, we yu kam na brok chia. Di tɛm we yu fɔ kam tek fɔ sidɔm, na da tɛm de yu gɛt fɔ kam tek fɔ mɛn di chia. So usay wi de go? Usay? Ɛn as dɛn se pɔlitiks, ɛvribɔdi in bɔdi dɔn wam, in bren dɔn wok fɔ kam fɛt fɔ politician. That's what the politicians want. That's what the politicians want. Fɔ mek wi nɔ de si yay to yay. Ɛn nɔto wi ɔl, na in mek na dis program a kin ɔlwez se lɛk wan mama pikin dɛn. Yu kin ɔlwez si pipul dɛn de se, dɛn tu brɔda dɛn de, na wan mama bɔn dɛn. Bɔt i nɔ ivin tan lɛk se sɛf na di sem bɛlɛ dɛn kɔmɔt. I nɔ gɛt fɔ tan lɛk se wi ɔl na di sem. Wi ɔl nɔ gɛt fɔ share the same ideas. Bɔt wi fɔ lan fɔ disagri, fɔ agri. Why? Bikɔs na di lɔv we wi gɛt fɔ di kɔntri. Na di lɔv. Without the love, trust me, Salon, nowhere. Na di sem tin wi de sɔfa so naw, we Sierra Leoneans, we love people, strangers, rather than wi yon pipul dɛn. Nɔto mek wi dil wit di financial sector we pipul dɛn de sɔfa insay de. Na in mek wi dil wit am yɛstade. Wi kam bak tide. Wi se, let's talk about Dr. Samura's interview. Sɔm man kam bigin tɔk bɔt Prɛsidɛnt Bio, i nɔ go skul. Is that what we asked for? Nɔto dan de wi aks fɔ. Wetin yu pik? From a technocrat, a politician, naw i dɔn go na fam. Di fam we i se i de wok fɔ, i wan kam bak insay pɔlitiks. Wɛl, if 2023 kam, i nɔ sɔksid, i go go bak na in fam. Bɔt wetin de we i tɔk bɔt? We dɛn aks am bɔt di kɔrɔpshɔn, wetin i tɔk bɔt? I kɔl NEC, i kɔl judiciary, i kɔl di palimɛnt, i se civil society, dɛn i se di pipul. He talks about integrity. Ɛn we ɛnitin we dɛn aks am, i se na propaganda. Propaganda. Dɛn se about the economy. Look how the economy de naw. I se, wɛl, if dɛn want fɔ blem se natin nɔ apin, dɛn yu gɛt fɔ blem DFID, yu blem UN, yu blem World Bank. I se bikɔs na ɔl dɛn wan bin dɔn ɛp fɔ put di economy at the right track. I se, so if dɛn se natin nɔ apin in the last 10 years, na dɛn wan wi gɛt fɔ blem. Bɔt di sem tin we insɛf de tɔk abawt, se pipul de propagate ɛn tɔk rɔng against the economy back then, we i fil se naw dɛn fɔ prez wetin i du, that's the same thing he did. We dɛn aks am se, wetin yu dɔn si? What about the free education? What about this? What about the ɛvritin i gɛt an excuse fɔ? So yu want fɔ tɛl mi se this particular government never did anything correctly? Ivin if na sɔntin we una bin dɔn stat, yu go tɛl dɛn se, yes, that's good. Na wi bin stat am, but it's good that they continued it. Ɛn di we aw dɛn de go wit am so, na in go mek i achievable. But at the end of the day, na one thing after the other, one thing after the other. Di aw na fɔ jɔs bak the ideology of the APC. Ɛn a nɔ no, bikɔs di las tɛm na Prɛsidɛnt Koroma, na in shield fɔ am, na in na bin di cage fɔ am fɔ gɛt da pozishɔn de. A nɔ no if 2023 i go bi izi fɔ am. And if he can fight that fight in the APC fɔ gɛt da pozishɔn de egen. Dan de, wi go de wet ɛn si aw i unfold. Bɔt Sierra Leoneans, lɛ wi lɛf fɔ bang wi ed fɔ politicians. Let's do for Sierra Leone. Ivin if yu de sɔpɔt dis patikyula regime, wɛn yu want fɔ proclaim, tek am in the sight of Sierra Leone. Bikɔs at the end of the day, wich nem lɛf we dɛn nɔ bin kɔl fɔma Prɛsidɛnt Koroma? Wich nem? Ɛn di bad tin we de go naw, the hatred. Yɛstade, wetin a tɔk? A tɔk bɔt ivin di Sierra Leoneans dɛn we de bak om, di hatred we dɛn dɔn bil fɔ pipul dɛn na di diaspora. A mek ɛgzampul se, mɛmba wɛn dɛn se Tusim? Wi si aw dɛn bin de rijɔys bak om. Ivin una lɛf nɔ, una lɛf kam. Di hatred we wi dɔn gɛt fɔ wisɛf, i nɔ de kɛr wi go bifo. I nɔ de kɛr wi go bifo. Bɔt wetin wi want fɔ si, mek wi ɔl kam in, difrɛn ideas, difrɛn kɔlchɔ, difrɛn kɔlas. Wi ɔl kin kam in ɛn wok as wan. Instead wi de si wetin Donald Trump de du na Amɛrika, wi si aw dɛn de tray fɔ mek ɛvri Western world de tray fɔ mek dɛn ples nɔ gud fɔ imigrant dɛn. Wetin yu de du bak om? Wetin yu dɔn tray fɔ du na Sierra Leone? Mek yu go mek am in a way we at least i go bi da kɔntri fɔ yu. Wetin Trump nɔ tɔk bay in tweet? I se fɔ go bak na dɛn kɔntri dɛn de we kɔrɔpshɔn bɔku, we at the end of the day, i nɔ tan lɛk se sɛf dɛn gɛt gɔvmɛnt. Bɔt na wi sem pɔlitishan dɛn de go bak, de go beg to dɛn. We wi gɛt wi natural resources, we wi gɛt ɛvritin. If not for corruption, dis pipul na dɛn fɔ de rɔn kam beg to wi. We can do it. Lɛ wi tek wi natural resources ɛn wi kɔntri dɛn fɔs. If wi tek Salon fɔs, wi tek wi natural resources fɔs. A nɔ kia uskayn brayb yu wan kam brayb fɔ mek yu ebul chit di kɔntri. If wi ebul da wan de, trɔst mi, bɔku pipul nɔ go wan kɔmɔt out of Salon. Salon swit. Very, very sweet. Bɔt na da swit we miks wit chukchuk. Yu no, lɛk chukchuk plɔm, ɛn? We yu mit ɔp di fayn wan. As yu de bɛt am so, dɛn da string go bitwin yu tit. Sɔm man yu kin si blɔd ɔl kɔmɔt. Bɔt nɔto dat wi want. We can do better as Sierra Leoneans. We can do better. Ɛn i fayn, Dr. Samura dɔn tɔk. Wetin i tɔk, yu dɔn yɛri. Wi jɔs op se at the end of the day, wi ɔl go si wisɛf as wan pipul. Till we meet again tomorrow. Na so Triple A de se, tata.